moniga o le lauga, e manaomia e faaaoga mai lou siufofoga malie faatasi ma lou nei leo ina ia maualuga le viiga o le Atua i lenei itula. 30 le Tusipese fou, 30 le Tusipese fou, 24 le Tusipese tuai. Faafetai mo le viiga taua. 128 Tusipese fou, e le maua le Tusipese tuai. 128 Tusipese fou. Itufale le fuaiupu e 3. O Iesu o lau afioga, le Alii o Tamafuta, Lona maualuga, lona pau, faatasi. E sili a Iesu, e sili a Iesu, Lana taga e tumau, na ia maliu ai Afio Iesu i le Nofoalii, Lona mamalu silisili, Lona malu e faavavau, O Ia le Alii o le filemu. E sili a Iesu, e sili a Iesu, Lana taga e tumau, na ia maliu ai ma au. Se laga sau amene mo le Atua. Faafetai mo lea viiga. 138 le Tusi Pese Fou, 509 Tusi Pese Tuai. Ia viia uma le mana o Iesu, Ia ifo ai agelu ma latou faamanu, aumai le pale alii lelei, ma faapaleina le Tupu aoao. Faapale, faapaleina le Tupu aoao. O tou oe ua faasaoina mai, nei galo le malaia sa ufiufi mai, ia viia Lona alofa tumau, ma faapaleina le Tupu aoao. Faapale, faapaleina le Tupu aoao. O nuu atoa i le atu laulelei, faavave matalia o lenei valaau, ia faasilia Lana pule aoao, ma faapaleina le Tupu aoao. Faapale, faapaleina le Tupu aoao. Ae pea na se tatou mafai nei, ona faatasi ai ma lena paia ina viiga tumau faalumau, ma faapaleina le Tupu aoao. Faapale, faapaleina le Tupu aoao. Faafetai mo lea viiga taua. 152 le Tusi Pese Fou, e le maua Tusi Pese Tuai, 152. O Tusi Paia e iloa ai le ala tonu i luga, ua faaalia tino mai le manuia lelei naua. Lau Afioga le Atua, se sulu ala, se fulisia faaola. 243, Viiga i le Atua, Tusi Pese Fou, 243 Tusi Pese Fou, 272 Tusi Pese Tuai. Ou te mafaufau i le nuu lelei, ou te i ai pea gotolela. A o tua i luma o lou fala, pe i ai ea ni fetu i lou pale. Pe i ai ea ni fetu i lou pale, Alii, pe a mautolu nei la, a o ola mai lena nuu tumau, pe i ai ea ni fetu i lou pale. Tu'u ou te tatalo i lou Alii, ia ou maloia gagana, ina ia ou maua ai o fetu pupula e teuina lou pale, Alii. Pe i ai ea ni fetu i lou pale, Alii, pe a mautolu nei la, a o ola mai lena nuu tumau, pe i ai ea ni fetu i lou pale. Faamalosi fai mulimuli. E le fiafia e tumu ai lou lotole, pe a vaai i lou Alii. E faalauteleina lona fiafia, pe i ai ea ni fetu i lou pale. Pe i ai ea ni fetu i lou pale, Alii, pe a mautolu nei la, a o ola mai lena nuu tumau, pe i ai ea ni fetu i lou pale. Faafetai mo lea viiga. 294 Tusi Pese Fou, 285 Tusi Pese Tuai. O maia outou uma ua lologo. Faafetai mo lea viiga. 411, 411 Tusipese fou, 522 Tusipese tuai. Fai mulimuli. Se a se mea ua e faia mo Iesu i le aso. O e nei goto le la le uma le galuega. Se a se mea ua fai mo Iesu, a o mavae lea aso ma le aso, tulaia nei tautala atu i le alofa o Iesu i le aso. Ia, momoli atu le agaga faafetai, lagolagoina o tatou pesepesega, faamanuia le Atua. Ia te au le ava lava i lenei taeao ua ou tulai atu ai i outou luma. O le taimi lenei o tatou folafolaga faamolemole, utagia mai o tatou folafolaga i lenei taeao. O folafolaga masani, o le a ou le tautala i le aofia o tatou malo o lo o malaga mai, aua o lea ou te vaavaai atu, ia e leai lava nisi o malo e i ai ni fanau, na o i latou lava. Ae ou te tautala i le tatou falelua, Matagaluega, faamolemole, vaai ifo lou alo, tatou tina, vaai lelei a tatou fanau iti i laumamoe, aua ne i faatamoemoea i luga o tatou board a o lo o alu le tatou sauniga. Vaai faalelei o tatou alo ina ia matagofie ma lelei le tatou sauniga i lenei taeao. E matau atu foi o lo o lamulamu mai a tatou pulu, faamolemole folo tatou pulu, ia pe tuu lelei i totonu o lau ato, ia toe faauma foi i fafo faamolemole. Mo le silafia le tatou PAF tua i o se i tulou, tatou malo e le iloa, ia sisili i o ne i te i ua e se atu i se isi fale, ia pe a e fia faamalu foi, ia o lo o i ai o tatou fale la e te toe faamalu faalua ai. Ia, tatou aofia ia tatou telefoni faamolemole, ai lau telefoni e tape lelei le tatou telefoni. Special mo le autalavou, talavou aua tou te talanoa, aua le faaaoga tou telefoni i mea leaga, faaaoga i mea lelei, ia tatou foi o maua se mea aoga i lenei aso. Tape tatou telefoni a o lo o alu tatou sauniga. Tina, fia taumafa lau alo, ave i tua i o o lo o i ai o lo o i ai foi meaai la, aua tou te aai ae fana le tou fanau ia malolosi, aua ou te iloa ua omai e le i iti nai o tatou alo. O lo o nai o tagata matutua, a e fia iloa au e taumafa, aua te ma, o lo o i ai le vai malu i tua o o. Na ona ou fesili lava i le tiakono pe a e fia taumafa se vai, a o sina mea na inu fala i le taeao e le i i ai se mea na… O lo o saunia e le Matagaluega lenei mea mo tatou uma. Aua la e te ma pe te… A e faalogo atu lava ua tau pogisa lau vaai, alu i tua i o fesili i le tiakono, ae aua e te alualu i ai. Ia, o lenei taeao, faamanuia tele le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. Tatou tulai ma le faaaloalo. Faafetai. Lo matou Tama e o i le lagi, lenei taeao lou Sapati le Alii e ua faasifo lou nuu. E le gata i lenei Matagaluega faapei ona faavaeina i le aso, a o i matou uma le Alii e i tafa o lau galuega, o uo ma e masani, ua matou mafuta mai e faafoi le viiga le faamanu i lau afio lo matou Atua. A o matou amataina le Alii e lenei sauniga paia, ma le tapuaiga a lou nuu, ua matou faanaunau atu agaga sae mafuta mai, ina ia toia lenei malu i lou mamalu ma lou silisili ese, pai ifo i finagalo ma loto taitoatasi o lau fanau, ina ia o matou iloa le taua o lenei sauniga tapuai i lau afio. Faamanuia le Alii i la matou ifoga, faamagalo ni o matou leaga ma ni o matou sese, a ia viia lou suafa e faavavau e faavavau lava. Amene. E a pe a faatalofa i le tagata o lo o lata ia te oe i lenei taeao, ae le i avatu se upu faafeiloai i lenei taeao. Faatalofa i le tagata o lo o lata ia te oe i luma, i tua, autafa i lenei taeao. Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in the heavens of his power. Praise him for his mighty acts. Praise him according to the abundance of his greatness. Praise him with trumpet and sound. Praise him with lute and harp. Praise him with tambourine and dance. Praise him with stringed and wind instruments or flutes. Oh, praise him with resounding cymbals. Praise him with loud clashing of cymbals. Let everything that has breath and every breath of life praise the Lord this morning. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia outou vivi'i atu iā Ieova. Ia outou vivi'i atu i le Atua i lona mamalu, i lona malumalu. Ia vivi'i atu outou iā te ia le vānimonimo o loo i ai lona malosi. Ia outou vivi'i atu iā te ia i o ana mea mamana. Vivi'i atu ia iā te ia e tusa ma lona silisili ese. Ia outou vivi'i atu iā te ia ma le leo o le pū leo tele. Vivi'i atu ia iā te ia ma le napeli atoa ma le kitara. Ia outou vivi'i atu. Ia vivi'i atu iā Ieova o mea uma lava e manava. Ia outou vivi'i atu iā Ieova. Haleluia. Amene. Ua avea le faisalamo lenei taeao ma upu e avatu ai se upu faafeiloai i lenei taeao. Ma ou faapea atu ai, viia le Atua. A great God, a great God, oh, he's a mighty God of heaven. He has opened up all ways and all avenues so that we are able to come and give him the praise and worship that he deserves. Ona viia le le Atua for me, everything that has breath, give him the praise he deserves. O lenei taeao ua avea lou leo faimasui e molimoli atu ai le aao maualuga o faafeiloaiga i le aufaigaluega paia o le Atua ua mafai ona susu mai ma talaau mai. Pastors, faifeau laisene, susuga aoao, o outou faletua, viia le Atua ua mafai ona taitai saogalemu mai lou soifua. Susuga taitai toeaiina mai Matagaluega e fia, le vasega toeaiina, o outou faletua, faafetai ua manuia lenei Sapati ona o lo outou mafuta mai. Tiakono i itu e lua, o lau mai tofi i totonu o le tatou mafutaga, faatalofa atu i lenei taeao. Faapitoa i nai tamā ma tinā matutua. O lo o i ai nisi aosinosina, e ui lava ina mamao le mea malaga mai ai, a ua outou susu mai lava ona le taua ia te outou Iesu ma lenei faamoemoe, ia faamanuia le Atua ia te outou, o nai tamā ma tinā o lo o tulivaeina le tatou galuega. Ou te fiafia faafeiloai atu le susuga i le failesona i lenei taeao, le susuga ia Pastor Paliitele Iafeta Masipau and his good wife Vesi. Faatalofa atu ia te oulua i lenei taeao. Malo fai le faiva i le tatou lesona. Ma talitonu le loto a ou faalogologo foi au i le lesona, ua outou masalosalo po o au o se tagata filifili a le Atua pe leai. Ae ou te iloa ina ua maea le lesona, e moni o au le tagata filifilia mai le Atua. A fai mai sou amene. Faatalofa atu le susuga le faatamā o le World Council, le susuga ia Sauaiga Eliu ma le faletua. Faatalofa atu ia te oe. Le gata o lea o le tinā malolo, manumalo ia Sina. Faatalofa atu i lenei taeao. Afai ua misi oe i lou faafeiloai i lenei taeao, la e silafia e le Atua lou suafa. Mo tatou uso a Malo ua mafai ona asia le malu nei, po o fea le Peteli e te tapuai ai, a ua faaavanoa lava lenei Sapati ua e susu mai ai ma talaau mai, ona o le taua o lenei aso ma lenei faamoemoe. Faatalofa atu ia te outou. Ona faapea atu lea, le mamalu le aofia, talofa, talofa, talofa lava. This morning, for those who, just in case there's one or two, I would like to extend a great welcome to everybody here today. A special welcome to Pastor Eddie, who is sitting in the back there, who is the pastor of this church. I'd like to welcome you, Pastor Eddie, and also Manuel and Mike. They are the technicians. We thank you for the opportunity to worship in your church. And may I just comment, the Lord has blessed you abundantly in this beautiful church. May God bless you. For all those who do not speak Samoan or half-half, I'd like to welcome you all today. It is a special pleasure for us to share with you this moment, because this moment we saw from afar, it was nothing at the beginning of this year, but God has opened up a way. He's opened up a vision, and that we would like to say thank you for coming. We welcome you with open arms and say, we love you and may God bless you this morning. If you don't understand the sermon, then just get the person next to you to interpret and ask him or her to give you the good points about the sermon this morning. How about a big amen for Jesus? Amen. Amen. Te fiafia faatalofa ma faafeiloai atu ma faailoa latou luma nei le aufaigaluega o taitai Matagaluega mai Matagaluega e fia o te fiafia e faafeiloai atu latou nei i lenei taeao. I le itu i o o loo i ai le taitai Matagaluega mai Amerika USA, o loo i ai le susuga ia Fereti Afereti, Pastor mai le Ekalesia po o le Matagaluega Malosi Northwest. A pe a e tulai faamolemole, a tau lava lou suafa, a pe a mai se amene. Ia, sosoo ai ma le susuga ia Souuso Pele Loloto, a pe a mai se amene. Pastor Siatua le Sa, o ia o le taitai Matagaluega i le Matagaluega Malosi o Victoria. Ona soo mai lea ma le tatou taitai Matagaluega mai Central New Zealand, ia ma o le susuga le ia Pastor Palasi Sua. Ona soo mai lea ma le susuga ia Pastor Foa Vailuaga, le gata o ia o le taitai autalavou o le lalolagi SISTAC, a o ia foi o loo faimasui o le taitai Matagaluega mai New Zealand po o North New Zealand, le susuga ape e tulai, a very good looking young man. Ona soo mai lea ma le susuga ia Pastor Sisigafua, ia o ia lea o le taitai Matagaluega all the way from Utah, USA. O le itu lea o loo i ai ma alaala ai le susuga o le taitai Matagaluega mai le Matagaluega Malosi mai WA po Western Australia, Perth, le susuga lea ia Pastor Misa Siaki Mataia. Fai mai se tatou amene. So lea ma le susuga ia Pastor Taala Iese, o ia o le taitai Matagaluega mai Samoa i Saute, po o Upolu Saute. Ona soo lea ma lea taitai Matagaluega suafa ia Pastor Misa Uluai Mataia o le tatou Ekalesia po o le tatou Matagaluega Malosi mai Queensland. Te tulai faalelei mai luga faamolemole, ae aua le tulai afaafa. Ona soo mai lea ma le susuga ia Pastor Sanerivi Silia, O ia lea o le taitai Matagaluega mai Honolulu, Hawaii. Ona soo lea ma le susuga o le tusi o le teuoloa o le tatou galuega, o le susuga lea ia Pastor Ata Tanuvasa. Fai ia. Faapea mai se tatou amene. Pastor, I welcome you this morning. Lau susuga, le gata lau susuga and your good wife, Ave, faamanuia le Atua ia te oulua i lenei taeao. O le tatou tofi i lenei taeao, ma I don't really need to say his name, but it's good to. O te fiafia faatalofa ma faafeiloai atu le susuga le Taitai Aoao of the Samoan Independent Seventh-day Adventist Church of the World Council, le susuga lea ia Pastor Willie Papu. Pastor, I know how busy you are and your busy schedule, but I thank the Lord for giving you great health that you're able to join us this morning and to be able to fellowship and bring God's word this morning, words of ammunition, words of faamalosi, so that this day forward, as we see the world turning upside down, that SISTEC are ready to take on Satan's challenges so that we may uplift God's message and take his word to all the four corners of the world. Ia faamanuia lau susuga Pastor Willie i lenei taeao. E le galoina, faagaloina o le faletua ia Tiana. Tiana, a pe a e tulai se i tagai atu uma lava le lalolagi atoa ma le lagi. Tiana, faafetai i le Atua ua mafai ona e susu mai ma talaau mai. I malaga uma lava taitai aoao e malaga mai, ou te iloa e te misi lava. But this malaga, ua ou vaaia foi le sui le susuga i le taitai aoao, ua foliga fiafia ma tumau lona fiafia. Faamalo fai le faiva o le fautua lelei i le susuga i le taitai aoao. Faamanuia le Atua, le gata ia te oe le faletua, ia aemaise foi le susuga ia Wilfred, ia ua mafai ona tatou mafuta i lenei taeao. Everything that has breath, give him, the Father above, the glory that he deserves. Let us worship in truth. Let us worship today with saoloko, so that the Sabbath will end. Ma tatou foi atu tatou aiga, and you feel God's Spirit burning in our hearts and waiting for the day when Jesus will come and take us all home. I le suafa o Iesu. Amen. Talaina lenei sauniga i le viiga 537. Le Alii e ua faafetai. Thank. O le a tatou ifo ma tatalo atu i le Atua. Ieova o Aue lo matou Atua silisili ese. O lau afio lava o le Atua o le vavau, o le aso e oo lava i le faavavau. O le Atua lau afio o le Alefa ma le Omeka. E leai se tasi na muamua, e leai foi se tasi Atua e mulimuli mai. Auā ua na o lau afio le Atua soifua, o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. O oe o lo matou Atua silisili, auā o le Tupu aoao lau afio o le lagi ma le lalolagi, ua oo lava i lalo ifo o lenei lalolagi. E ifo ma alalaga ma tootutuli tagata uma i lau afio, mai lea tupulaga ma lea tupulaga e oo mai lenei taeao, auā ua na o oe o le Atua soifua, o le Atua soifua pea lava pea. O le taeao o le viiga lenei Sapati, o lenei Sapati o le taeao o le faamanu i lau afio, auā ua leai lava se Atua e tusa ma lau afio, o le Atua alofa fua, o le Atua alofa mutimutivale, o le Atua e tumu i le agalelei. Auā o lea ua feiloai ai lou nuu i lenei Sapati, le faamoemoe o lau feau ma lau galuega, na e totofi mai ai mai le lagi le Atua lou nuu. Ua afua ai lenei Sapati ua matou feiloai ai ma le fiafia. Ua matou feiloai ma lau auauna o le na e totofi, taitaiina o lau feau ma lau galuega i tafa e fia. Ma le komiti mamalu le Atua na e afuafua mai i lona taimi e tatau ai. Ma le aufaigaluega e fuafai mai i tua e fia o lau galuega. Se i o matou molimauina lenei Sapati. Se i o matou molimauina lau valaau maualuga i lou nuu. Se i o matou molimauina lou alofa ma lou agalelei. Ua le gata i tafa e fia o lau galuega, a o totonu o lenei aai o lo o ua i ai lou nuu ma lau ekalesia faapitoa. A o nai o matou matua o uso o tuafafine, o malo fuafai mai talu lou alofa, talu lenei aso faapitoa. Faafetai tele lea le Atua. Ua sao mauli le faigamalaga ua matou feiloai ai i le silisili ese o lou agalelei i lenei Sapati. O le 52 nei o Sapati o lenei tausaga le Atua. O le a mou atu ma toe goto atu le la o lenei tausaga, ae faafetai le Atua i le faamoemoe ua taunuu, e moni ai au afioga, o le laau ola o le laau soifua lea. Le Atua e sili la matou faafetai o le faaolataga ma le taulaga ola. Lou alo pele o Iesu Keriso, na tuua le lagi talu lou alofa le Atua, ina ia toe maua le tagata agasala le avanoa, ina ia i ai le faamoemoega na e finagalo ai, a o le i faavaeina lenei lalolagi, ia matou i ai i le ola e faavavau. Faafetai tele lea le Atua ona o Iesu Keriso, o le na afio mai, e aumai le ola ina ia matou ola ai. Viia lea o lau afio le Atua e tele ma le anoanoai, o mea e ao ona matou faafetaia ai lau afio, i le soifua ma le ola ua matou maua, auā e talitonu o matou loto, e toatele nisi ua le aulia lenei taeao. Ae faamalo i lou alofa, faafetai i lou agalelei. Le Atua la matou tatalo i lenei foi Sapati, alofa mai i lou nuu. E leai lava se tasi o i matou e atoatoa ma lelei ou luma, o le fotu o aga ma sese e le aunoa. Matou faatoese lea ma le agaga maualalo. Avea le toto o lo matou faaola agalelei, o lou alo pele e toatasi, e fufulu eseina ai o matou leaga. Le Atua ina ia se i e fia silasila mai, a o fai le ifoga ma le tapuaiga a lou nuu i lenei Sapati. O la matou tatalo le Atua i sauniga o le a feagai ai. O lau auauna o le a tulai e folafola lou finagalo, ina ia avea lenei Matagaluega ua matou mafuta mai ai o se tasi o Matagaluega e avea ma ou aao taumatau i lau feau ma lau galuega, ina ia toatele ni agaga e laveaiina ma faaolaina, auā ua lata, ua lata tele mai lou toe afio faalua mai. Siitia lea o lau meafaigaluega i tatalo a lou nuu. Faaauupega mai e lau afio Tama i se feau faapitoa e tatala aloaiaina ai ma faavaeina ai o lenei Matagaluega i Victoria Tutotonu, i lau auauna taitai Matagaluega ma le aufaigaluega o lou nuu ma lenei Matagaluega. Matou te le toe lafo se matasele, matou te le toe tuu se isi faavae. Ua na o oe le faavae mautū o lau galuega, ona matou ole faapitoa lea Tama i au faamanuiaga i lenei Sapati e ala i lenei sauniga. Avea au afioga e momoli atu ai lou finagalo i loto ma faamoemoe, ina ia faatauaina o lau valaau paia i le soifua ma le ola. Agalelei lau meafaigaluega. Faamanuia le faafofoga a lou nuu, ae sili ona e faamanuia i lenei Matagaluega ua tatala aloaia i lenei sauniga i lenei Sapati. Ia tō mai manuia o lau afio, ina ia manuia ai lenei itu o lau galuega, ma matou auauna ai ma faatalitali ma le onosai le aso e te toe afio faalua mai ai. O la matou tatalo lea, le tapuai mai o itu e fia o lau galuega i lenei faamoemoe, ia vaelua tutusa au faamanuiaga ia i matou uma, o e o lo o manatu mai, ae sili le Atua nisi o i ai ni avega ma ni mafatiaga i lenei Sapati, siitia i ou aao alofa. O la matou tatalo faamanuia i si o matou Taitai, le faletua ma le aiga. Faamanuia le Komiti Faapitoa, aemaise o lau galuega i le lalolagi atoa. O la matou valaau lea Tama ma le olega, ma le agaga faamaualalo e ala i Iesu i lou Suafa ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le itula taua lenei o le faavaeina o le tatou Ekalesia i totonu o Melbourne Tutotonu. Ma e talitonu le faamoemoe o i tatou uma o e na malaga mai ona o lenei faamoemoe taua, tatou molimauina ai ma tatala aloaia ai e tusa ma galuega aoao o le lalolagi i ona faavae ma tulaga e tatau ona alu ai le tatou galuega. Ma e talitonu le faamoemoe o se matatia fou foi ua faatulagaina ma ausia e le tatou Matagaluega Galuega i Fafo le faatuina i totonu lava o se pei o i inei ia ni Matagaluega se lua, o le uiga foi lea mo le galuega aoao. Ma o le aso o le aso o le viiga i le Atua, aemaise tatou amene, ona ua tusia foi le tasi tusi fou o le Ekalesia Samoa, ina ia mafai ona tatou vaai ai ma tatou iloa e le o le malosi po o le fitafita, a o le agaga o le Atua e mafai ona maua le manumalo. Ua uma ona amataina, a o le aso o le faavaeina lea o le Matagaluega, ma o le aso foi e mafai ona laulauina atu ai o tatou aiga ma tulaga uma, lea ua amataina ai le tatou Matagaluega fou, ua uma ona tofia lona taitai, ia faapea ona outou silasila ai i le faafeiloaiga o le susuga ia Pastor Sunny Aumatagi Feau, mafai ona tulai mai ma faia le faafeiloaiga o i matou ma i latou uma ua mafai ona susu mai ma i tatou. Ia o le viiga lea e fai foi i le Atua. Ae le i tuu atua le avanoa lea i le susuga ia Pastor Sunny, o le Afioga a le Atua, i le tusi lea o Mataio, a o lona mataupu e 16, ou te le manao e faaumi aua o lea e i ai le tatou lauga faapitoa. Na fai mai ai, ua tali atu lea o Simona Petelu faapea atu, o oe o le Keriso o le Alo o le Atua soifua. Amuia oe Simona, aua e le o se tagata faaali atu ia te oe o lou Tama o le lagi. Ou te avatu foi ia te oe ki, Petelu oe, ou te atiae foi lau Ekalesia i luga o lenei papa. E le mafai foi e faitotoa o Seoli o ni manumalo i ai. Avatu foi ia te oe ki o le Malo o le lagi. Se mea foi e te fusifusia i le lalolagi, fusifusia lea i le lagi. Mea foi e tatala i le lalolagi, tatalaina lea i le lagi. Tatou malamalama uma i le uiga o le faaupuga lea, la e tautala i le taimi atoa, perfect tense. Mea ua fusifusia i le lalolagi ua uma ona fusifusia i le lagi. Ae o le taua o le vaega fai mai le Afioga a le Atua, o Petelu oe, ou te atiae lau Ekalesia i luga o lenei papa o Iesu. E le mafai e faitotoa o Seoli o ni manumalo i ai. O le faavae ai o le Ekalesia Samoa, o Iesu le Peresetene o le Ekalesia. Se mea tatou amene. E ese mai tatou i lotu uma lava. Tatou aoaoina mo tatou talitonu, tatou te le faalagi foi le ta Taitai Aoao se Peresetene. Mautinoa lenei mea, o Iesu o le Peresetene o le lotu Samoa, ma o lona faavae mautu lena. Aisea? Fetalai Iesu, faavae lau Ekalesia e le o Petelu, ae o lenei, e le o oe Petelu e faavae, a o lenei papa. Fai atu foi ia te oe lena, o lenei papa e faavae ai. Faavae mautu o le Ekalesia a le Atua, o Iesu lo tatou Alii Faaola. Ma e talitonu o le agaga foi lena, fausia, e i ai le blueprint a tatou, blueprint. Muamua o le local church, tou silafia le tatou fale fetāfai lea e lauga soo i le tatou taitai. Tolu ona vaega taua o le lotoa, e i ai le fatafaitaulaga, le ata o Iesu le Peresetene o le Ekalesia, ma o le taulaga na ia faia e faaolaina ai tatou. E le ona o le lotu po o le Tulafono o le tatou aoaoga masani, ae na o Iesu na maliu i Kalevario ina ia faaolaina i tatou. E i ai le fatafaitaulaga, papatisoina oe, le ata o le faatanoa i fafo o le lotoa, ma e ulufale mai ai. O le ata lena o le local church, tua e totonu o le local church, te taliaina ai Iesu faaolaina oe, papatisoina oe i totonu o le local church, le ata lea o tua o le lotoa. Faasolo atu i le division, lea ua faatuina i le aso, le ata o le potu sili ona paia, e i ai le areto o le ola, le ata o Iesu le areto o le ola e faavae o le Ekalesia. Se mea tatou amene. Malamalama, ata o tuugalamepa, taua, e i ai ma le mea sunu ai mea manogi, e vaai le mea sisina paia ma le mea paia. O i ai i ina le ata o le talosaga, so o se Matagaluega e leai ni fono tatalo e oti le Matagaluega lena. Ae i ai ona faavae, ua uma ona i ai le blueprint a le lotu, soo atu ma le mea silisili na paia, o le ata o le World Council, pulea ai le galuega. Mea na e fiu le fili e taumafai mai, faaumatia le galuega Samoa e le mafai, aisea? Ua i ai lona blueprint, ua i ai lona faavae. Ia aemaise tatou amene. E le aumaia i luga o tatou, e aumai i luga o le Afioga a le Atua. Local church, e i ai le loto i fafo, papatiso oe mai ulu mai totonu, galue i totonu o le Matagaluega. Fono tatalo, soo ai ma le mea silisili ona paia, le ata o le World Council. So o le aso la, faavaeina aloaia ai lenei Matagaluega. Lea ua uma ona fai le tatou tatalo amata pei o le tatalo lea e faavaeina ai. A lea ua tuuina atu ia te outou, ina ia mafai ona fausia ma atinae. Ou te iloa e le i faigofie ona amata le tatou Matagaluega, aemaise tatou amene. Ae faafetai i le alofa o le Atua. Faafetai foi ia Pastor Lopati na mafai ona tuufaatasi outou finagalo. Faafetai ia te outou pei ona lavea le tatou lesona. Mea silisili ona taua o le galulue faatasi, o le galulue faatasi ma le tuufaatasi o outou finagalo. Aemaise tatou amene. Ia tusa pe lua tatou Matagaluega, ae a tasi o tatou loto, fai o le manumalo. Tuu atu ia outou Victoria, tutonu, o lea o le a outou tusia le isi tala o le tatou galuega. Na invite au i Niu Sila e le autalavou, ia e le i maua sou taimi ou te alu ai, ou tago lea fai le video. Faamatala le taua, how you write your story. Now we're gonna rewrite the story of Samoan Independent 7 Day, fafo mai. How can we build these two divisions together? How can you save soul? How can you make it grow? How can you make it incredible and save soul for the Lord? Faafefea ona outou tusia lena tala. Tusi Paia, tala uma o le Tusi Paia lea tatou te vaai ai, le story o Tavita, tagata na manumalo, le tala i le 300 lea na faamatalaina. A o le fesili, faafefea ona outou tusia le tala o le Matagaluega? O le aso ua amataina ai. Tusia lea i le tala faasolopito ma tusi o le lagi, a tatou atu i le lagi, tatou te fia vaai i le story o Vitoria. Faafefea ona outou tusia, faafefea ona outou atinae? Ia aemaise tatou amene. Manumalo i le aso ua amataina. A o le faagasologa ma le manumalo o le Ekalesia Faavae, ua tuu atu i outou lima, faalagolago i le Atua. Ia o lea e sau le tatou lauga, ae o le aso o le aso taua. O le a pasi atu ia Pastor Sani, aemaise tatou amene. Ia, o le a saunia lana saunoaga, ia ma faauma atu ai le tatou vaega lea. Faafetai. O le ripoti mo le faavaeina o le Matagaluega SISTEC Central Victoria Division. 2 Peteru 1 fuaiupu 10. O lenei le ausoe ia atili ai ona faamalolosi outou, ia faatumauina lo outou valaauina ma lo outou filifilia, auā pe a outou faia ia mea, tou te lē iu vale lava. O tala otooto o le galuega o le SISTEC Central Victoria, o le aso 21 o Aperila, o le Sapati, unofficial combine for SISTEC Victoria, na malaga mai ai sui o le Komiti Aoao ia Pastor Willie Papu ma Pastor Ata Tanuvasa, auā foi le faalauiloaina mai o nisi o mataupu na pasia i totonu o le fonotaga o le Komiti Aoao e ala lea le vaeluaina o le Matagaluega SISTEC Victoria i ni Matagaluega e lua. O le iuga na aumai i le Komiti Aoao o le Matagaluega fou o le a faavaeina me le Ekalesia Craigieburn, St Albans and Thomastown. O le a taitai Matagaluega Pastor Amos Sani Auimatagifeau, ae fesoasoani taitai Matagaluega Pastor Ioane Maiava. 22 Aperila 2018, tausaga lava lenei, na fai ai le fonotaga a le Matagaluega e lua. O le uluai aso lea ua uma le Sapati, na maua ai le avanoa e fesiligia ai le Komiti e tusa ai ma le latou iuga. Na saunoa le Taitai Aoao e tuu lava le avanoa e filifili ai tagata o le Matagaluega po o fea le Matagaluega e fia galue ai ma auauna saoloto ai e fai ai le finagalo o le Atua. O le Sapati aso 28 o Aperila lava, o le uluai Sapati lea na faataunuuina ai le uluai sauniga o le Matagaluega fou na tau o le M2 i le malu i Kiloa. O le masina o Me aso 9, 2018, na usuia ai le fonotaga a le Komiti Filifili aua le filifiliga o tofiga o le Matagaluega. Le aso 16 o Me, o le uluai fonotaga lea o le Board o le Matagaluega, ma na pasia ai le suiga o le igoa o le Matagaluega mai le M2 i le SYSTAC Central Victoria Division. O le aso 21 o Iulai 2018, sa tatala aloaia ai le Matagaluega o le SCVD, lea sa malaga mai ai le Taitai Aoao faapea le Tusiao ma le Teuoloa o le Komiti Aoao. O le aso 7 o Aukuso 2018, ua fono le Board a le SYSTAC Central Victoria ma filifili ai o le Sapati lenei, Tesema, le aso 20 i le aso 23 o Tesema 2018, o le avea ma aso ma Sapati e faavae aloaia ai le Matagaluega lea ua tatou i ai i lenei Sapati. Faafetai Failautusi o le Faletusi o Faleolo Namulauulu Mailei. Ou te iloa o lea o le a valaauina, ia le gata o molimau, ae le gata i lea se i uma ona lau lea o le tatou lipoti lena pe a uma tatou molimau. Ou te iloa a e silasila i lau Pulletini ma polokalama na tuuina mai i le Komiti, o lo o i ai molimau i lenei taeao. E fai ai sina molimau e tusa ai ma lenei Matagaluega. E le i atoa se tausaga talu ona amataina i le aso 21 o Iulai 2018. E faigata ona avatu se molimau, aua o le tausaga 2001 sa ou galue ai i totonu o le Matagaluega o New South Wales, lalo o le taitaiga Susuga ia Pastor Lagolago Levi lea e alaala mai, ma le faletua ia Pua Taunofo. Peitai na valaau mai Pastor Lagolago ia te au, ua valaau atu le Taitai Aoao o lo o talosaga mai, Pastor Siatua Lesa, ou te sau i inei ma te galulue faatasi. Ae mafaufau i le taimi, the timeline, mai le 2001 lea na ou taunuu mai i le laueleele lenei, ma ou galue i lalo o le vaaiga a le susuga ia Pastor Siatua, 17 tausaga na ma galulue ai ma lana auauna. Na taitai ai lana susuga ma ou lagolago malosi i le galuega o Vitoria. E faigata la sa avatu so'u molimau, a o lo o alaala mai le susuga i le Taitai Matagaluega sa ou galue ai i le 17 tausaga. E le mama ia te au si ou uso a auauna ia Pastor Siatua. Tele mea o lo o galue nei, na ou pue mai ma lesona lelei, lea na ou pue mai i lana auauna. Tele foi taimi na sau ai valaau a te taitai i le tele o Matagaluega sa ou teena. Peitai i lenei taeao, Pastor Siatua, ou te fia tuuina atu lava le avanoa muamua i lau susuga mo se molimau. Tusa ma lenei foi faamoemoe, aua e faigata ona ou tuulalo lau susuga Pastor i lenei taeao. Maualuga a Iesu, ae lau susuga Pastor, 17 tausaga na ta galulue. Tuu atu le avanoa i lau susuga Pastor mo se molimau i lenei taeao. A fai mai se amene. Viia le Atua i lenei Sapati, ma ia tumau pea ia te Ia Lona viiga nei oo i le faavavau. Faafetai mo le avanoa i lau Susuga Pastor Auimatagi. Ou te le i manatu o le a ou tu e fai se molimau. E le i tapenaina foi la sau molimau, aua o lea lava na ou vaai i ai i molimau, ia ae le o tusia ai lou igoa. Ia, a o le avanoa ua ou maua, ou te faafetai i le Atua i le avanoa matagofie. Ou te iloa lenei galuega na taunuu mai o tasi le galuega. E le i faigofie, na o le Ekalesia i St. Albans, o le tinā lena o le galuega. Sa taunuu mai ma tatalo i le Atua e alofa fesoasoani mai, ua ou le lava galue toatasi. Na ou alu i lalo i Christchurch na ou galue foi na o. Sa tagi atu i le Atua ou te manaomia se aufaigaluega e mafai ona share i ai mafatiaga pe a oo ina, aua e i ai taimi e alu alu, ia ua ona au le aufaigaluega. E le sese lena mea, ae sa vaai pea ma tulimatai i le Atua e tusa o le valaau. Na auina atu lea e le Susuga a Sigalu ma ma toalua, ma o se galuega na vaaia le aao o le Atua. Foi tua lau tala e faatopetope i Christchurch, te i ua alu alu ua aluga o le galuega. Valaau atu na i ai le manaomia e valaau atu ai i inei i Melbourne ma a o taitai le Susuga Pasa Lagolago o lua o i ai i Sini, tasi le galuega, vaai faatasi mai lava e le Susuga Pasa Levae, faletua ia Pua ma le aufaigaluega, Matagaluega e tasi, e le i lua. Sa tatalo atu i le Atua e alofa fesoasoani. Sa tau le iloa foi, ou te iloa lea e alaala mai Lamo. E tau le iloa Melbourne i luga i Sini. A matou o i fono, e pei e lote e Sini a lea e alaala mai Auimatagi. Ae leaga e tatau ona fai o le tala o le galuega. A fai fono a le Matagaluega, e lote lava e Sini, pei lava o latou e le o amanaia mai lalo i Melbourne. O ou faalogologo pea ma taumafai pea e onosai seia oo lava i le isi fono. Ou fai atu lea i le fono i Sini, ia outou manatua e le o se fono a le tou Falefitu po o le Faleono i le taimi lena, o le fono a le Matagaluega. O lea e i ai sui o le Matagaluega, o au ma le susuga i le toeaina ia Fotu. Ou te iloa lea e alaala mai le susuga ia Fotu na ou pule. O le toeaina na ou taunuu mai, o la e hold atu le galuega. Faafetai i le Atua o lo o i ai i i le susuga ia Ai, se i tulai ia Ai. Ai, ia lea e i i. Taimi o Tupou, ia a o le faalavelave, ia o le olaga e faapena. Lea na maua i le lesona i le taeao lenei. Ae faafetai i le Atua Ai ua e toe susu mai, atonu o le valaau lea a le Atua ua e toe oo mai ai. O ia lea sa galue faatasi ma Tupou o le taitai toeaina. Ae ina ua alu ai, tulai mai le susuga i le toeaina ia Fotu na ou pule. Ina ua uma seia oo ina fai le Matagaluega, tulai mai le susuga i le toeaina ia Tuautu po o Simons Finai. Se i tulai ae lau susuga Tuautu. Ia, o nai mea ia o lea e aumai i lou mafaufau faavave atu le lipoti. O le uluai taitai toeaina la o le Matagaluega, ae le i vavaeina pei ona i ai le aso. Ma galue ai pea seia alu tofiga o le galuega ina ua maea tausaga na valaauina ai Tuautu, le aso o lo o taitai toeaina le susuga ia Mose Apineru, o lona suafa o Taupau. Se i tulai i luga lau susuga Apineru. Ae a pe a aumai se amene? O latou ia o toa o le galuega. Ma e ioe lou loto i le galuega nei, e tele taimi e malaga mai ai le taitai, e tele mea lelei e malaga atu mai ai i inei. E tele ma tele mea lelei. Ina ua oo atu foi amata ia le vaega lea e taua nei origin i totonu o, na ia faasoa mai, ua sau vaai i le faletolu, i le maopoopo ma le malosi sa i ai. Ia na ou alu atu loa, pei ona ou fai atu o le tele o mea lelei sa mafai ona vaaia i lenei Matagaluega o fofoa mai. Tasi le Ekalesia lea ua faavavau lau tala, a o i lalo o le vaaiga a Pasalago, seia oo ai ina ave le talosaga lea na i ai le manaomia, o ua ou le lava foi galue na o au. Sa ou galue na o au i Kalaisitete, ia ou sau loa ou fai atu, o le manaoga, e i ai se isi faifeau ma te galulue. Lea na talia aloaia ai e lou uso ia Pastor Auimatagi ia le valaau faa-Maketonia, ia ma malaga mai ai pei ona ia saunoa, 17 tausaga o ma galulue faatasi. Ma amata loa ia ona fau le galuega seia oo i le 2007, O le tausaga lena na faavaeina ai le Matagaluega lea pei ona ou taua teiteituiina, lea ua oo mai le aso. Ia, o le taimi ua tulai mai, ia, na i ai tulaga o le galuega, ou te iloa e le toe po malae vaeatu le Sapati o le Atua, ia aemaise foi le mamalu o le Ekalesia Paia a le Atua. Na i ai tulaga, sa i ai ia le Ekalesia i le SESTAC a Craigie Byrne, ia pei o i ina sa tulimatai ai le vaai a le Komiti, ia ae sa tuu atu pea i le Atua ma tatalo i le Atua po o le a lona finagalo. Le aso, ina ua iu le fono a le Komiti lea na i ai le fuafuaga e valaauina e vaelua le Ekalesia, sa ou le manao ai, la e faafofoga le lagi ina ua ou talosaga e lava pasagi ae la lau faasee tuagalu, sau pasagi e taitai le galuega 100% lou lagolagoina o se taitai. Ma ina ua aumai le lagona o le Komiti, ia ua fai le finagalo o le Komiti. Ma o le aso, ou te iloa e i ai se isi taimi e manatu i se mea le lelei i nisi taimi, ae fanau mai ai o se mea lelei. Ma o le lili, e le fanau mai se nofoaga lelei. E nofoaga e palapala, e le fia oo i ai se isi, ae mafai ona vaaia ai le matagofie o lena laau. Ma e ioe e faapena le aso, i tulaga o le galuega ua tea ma le taimi ua sola, ae o le aso ua fanau mai o se mea matagofie i luma o le Atua. Ma o le tatalo foi i Pastor Auimatagi a oe lou uso, faapelepele alofa le Atua faamanuia i le galuega. Maua pea le ta galulue fesoosootai, lau susuga i le taitai toeaina Anae ua tofia, ia ma lena itu i le aufaigaluega toeaina, aemaise foi lana auauna ia Maiava, ia maua lo tatou fealofani, maua lo tatou fiafia. Ou te iloa o le taimi e tapenapena ai. E le o se taimi e toe vaavaai ai i le aga o le isi. E le o se taimi e toe faamasino ai i outou se tasi, pe faamasino ai foi e lenei itu ia nisi. O moomooga o le loto, o le taimi o le sauniuniga, taimi o le tapenaga. Se a le aoga? E tatou te feainai ai, ae afio mai Iesu e leai se faamoemoe i le lagi ma le ola e fava. Avea le aso, avea i fuafuaga a lana ulu taitai, Pastor Willie, faafetai mo le fuafuaga. Ia, ou te iloa e pei lava o sau fai atu ia te oe i le taimi ua sola. E i ai le fanau e toalua a le toeaina o la e faamatala i le Tusi Paia. O le isi na fai i ai le tama, na talia fiafia fai mai ua lelei o le a fai. Ae uma ane, e leai lava ma se mea na fai. A o le isi ia talia, o le malomaloa ia i lona tama. E faasea i lona tama. Ae uma, o le atalii lena na faia le mea e manao ai lona tama. Pastor Willie, aua ne i matauina au sou leo, ae le aveesea le loi o le tina galuega. E le aveesea lou loi o le tina galuega. Ae e le mafai ona taofia, o le a sou leo e molimoli atu, o le leo na na avatu au, ae o lo o i ina le tofa o galuega. Alofa le Atua faafualoa lou soifua, teiteiga o galuega. O e o lo o tui i ou tafatafa, agalelei le Atua, maua le tofa, fautuaina ai. Manuia lenei Sapati, ma ia tele le viiga o le Atua. Faafetai o se molimau puupuu lea, faatupetupe atu, faafetai. Se toe mai se tatou amene. O le taua ia o le saunoaga a le susuga i le Taitai Matagaluega. O le agaga lea se i viia le Atua, lea ua maua mai e le susuga ia Pastor Lopati. Se mai se tatou amene. O le taua o le saunoaga a le susuga ia Pastor Lopati pei ona saua, o le a lava le mea, tou te vaai foi i le tatou galuega, local church a i ai se faaletonu, la e i ai le tatou Matagaluega. Ua i ai le blueprint. O le a se mea e faaletonu local church, take care. A i ai se mea e afaina ai le Matagaluega, la e i ai le tatou Work Council. A tatou follow lava la le procedure, e i ai le faamanuiaga a le Atua. Tou silafia le aso lenei, follow le procedure. O le a le mea lea ua i ai? E i ai le faamanuiaga a le Atua. Se aemaise amene. Le mafai ona sese. Leaga o le lotu lenei, o lona Peresetene o Iesu. Tatou follow lava, faafetai lea ia Pastor Lopati, taua ia o lana saunoaga. Po o le a lava sona finagalo, a o le a le mea ua finagalo ai le Atua, finagalo ai le Komiti e pei o faavae o le galuega, na i ai le faamanuiaga a le Atua. Faafetai Pastor Ropati, ma o le mea moni lava, e le laitiiti le galuega a Pastor Ropati i le tatou i inei i Vitoria, aemaise amene, 17 tausaga o a foi lenei auauna, gata i lea o le aufaigaluega. Ae ou te iloa au ia, o outou lea ua laga mea, o i ai foi la le luiga i so o se Matagaluega i inei, aemaise lava matou i Sini, lea ua amata, ia o le tasi lea mea fou e amata mo le luiga mo le galuega aoao. Toe pasi atu lava ia Pastor Sani, ia mo le vaega lea e faaiu ai ma lauloa ma tatou tofiga. Faafetai. O le avanoa lenei e tuuina atu i le susuga ia Anae pe mafai ona e susu mai mo se molimau. Tusa o le molimau, ia tusa ma le fanau mai foi i lenei Matagaluega, ia e taua lana saunoaga. Ia, e mafai ona susu mai ia i nai minute mo sana molimau. A pea mai se amene. O le taitai toeaina lea o le Matagaluega lea o le a faavae i le aso nei. Se amene viia le Atua. Amene. Ou te iloa faafetai i lenei taeao ona o le avanoa ua mafai ona maua. Ia ae i le molimau a lana auauna i lenei taeao le susuga ia Pastor Alesa, viia le Atua. Ou te iloa na ou taunuu mai foi i inei i Melepone e 2 Ekalesia. Tauanau lea o au i le susuga i le faafeagaiga ia Aumatagi. O le a sou loto i ai pe mafai ona ou faia se isi galuega ou te galue mai ai aua le taumafaiga o se Matagaluega i inei. Ona faatu ai lea o Bromelo fai atu ou te le mafai, ou te vaivai, ae tatalo i le Atua e aumai le malosi. Ia na mafua ai ona tatala le galuega i totonu o Bromelo, ia ma amata ai loa ona tau fuafua le Matagaluega i totonu o Melepone nei. Ou te iloa se i oo ina tupu le galuega, ia vaelua Bromelo tulai mai ai loa Quakey Ben. Quakey Ben la lea e i ai i le taimi nei. Ia, ou te iloa na ala ona o ese Quakey Ben, na matou manatu e pei o le auauna i le saunoaga a le Taitai, o se mea leaga, amene a? Ia, o se mea lelei ua tulai mai ai. E le o se loto se tasi, ia o le finagalo o le Atua. Amene a? Faafetai lea i le Atua ma faafetai i le Komiti ona o le avanoa faaauro ua mafai ona tatala e mafai ai ona faatino le auaunaga, ia ua mafai ona maua o le malosi. O le tatalo i lana auauna ia Pastor Lesa, maua lona soifua manuia i le tino, a ia sili lava i le agaga, aua foi le galuega o lo o punou ma galulue ai. E gata i lea, ia o le Komiti mamalu i lenei taeao, aemaise o lou taitai i lenei taeao, ia alofa le Atua maua lona malosi, ia aua foi le galuega fou ia ua faavaeina i lenei taeao. Lau faamatalaga i lenei taeao, faamanuia tele lava le Atua, faafetai. Ina ua valaau mai le Komiti ia te au, ou te po o le a sou mafaufau e vaelua le Matagaluega, o le molimau lea na saunoa ai Pastor Siatua, e tutusa lelei lava maua. Sa ou le manao i ai. Na ou talosaga ia Pastor Willie, Pastor Willie faamolemole, faapefea ona ou alu a o lea o lo o ma galulue ma si ou uso auauna ia Pastor Siatua. Peitai ina ua alu alu ma tatalo i le Atua, ona ou lagona ai lea ua tatau ona usitaia le valaau. Na ou tatalo i le Atua, na aumai le Atua ia te au. Tele o taimi te teena ai le galuega. Tele o taimi e avatu ai le taitai Matagaluega te teena. Ona o au ia ma lou galue, ou te le fia taitai. Te silasila mai susuga toeaiina uma ia ma latou badge ma tiakono, matagofie o latou badge. A outou silasila mai i lou badge, tiakono. Not pastor, tiakono. Because e talitonu au, o le ala le pule e tautua. Na faafetai lea i le Atua ma le avanoa mo le taimi mo lenei tagata valea ma le faatauvaa. Matou talanoa loa ma le taitai ma le komiti ona ou talia lea le valaau o le a ou taitai i le tatou Matagaluega o le M2 i lena taimi lea ua Sister Act Central Victoria. Na ou faafetai lea i le komiti, faafetai i le Atua, faafetai foi i si ou tina, a pe aumai se amene. Se le taimi when I get frustrated, I ring my mom and I share with her, and she gives me good advice. And her advice is always lean on God. Faalagolago oe i le Atua, ae aua te vaai i le tagata. Na ou faafetai lea i si ou tina, faafetai atu i le Atua i lenei taeao, lea ua mafai ona avea foi lenei aso, ua mafai ai ona faavae ai le Matagaluega o Central Victoria i lenei Sapati. I le suafa o Iesu, Amene. Lea la lauina o tofiga ia o Matagaluega, Taitai Toeaina, oi, Taitai Matagaluega, Pastor Amos Sani Auimatagi Feau, Fesoasoani, Pastor Maiava Ioane, Taitai Toeaina Matagaluega, Anae Fuifui Anae, Fesoasoani, Tuataua Sufia, Failautusi, Faleolo Mailei, Sui Failautusi, Lisa Malu, Teutupe, Fiona Iosefo, Sui Teutupe, Viola Finai, Taitai Tiakono Afitu Latu, Fesoasoani, Tofilau Sam Silaumua, Taitai Tiakono Tina, Feteniai Teo, Fesoasoani, Valu Sofia, Faatama, Ononu Iosefa Malu. Excuse me. Taitai Lau Faatalai Namulauulu Keleti Mailei, Fesoasoani Nonu Malu. Failautusi Aliitasi Pone, Sui Failautusi Lisa Malu, Faifeau Pastor Maiava. Taitai Autalavou, Luaono Latu, Fesoasoani Faleolo Mailei, Failautusi Elenoa Matautia, Sui Failautusi Ona Nanai Iosua. Faatama Faalogo Lafi Iosefo Faifeau o au nei. Taitai Sosaiete Fesoasoani Mile Matafeo, Fesoasoani Judith Maiava, Failautusi Viola Finai, Sui Failautusi June Selaumua. Faatama Tuataua Sofia, Faifeau Pastor Maiava. Taitai Sausu Komiti, Fonoia Iva Faleseuga, Fesoasoani o Lupe Matasila, Sio Bell, Failautusi Tofilau Silaumua, Faatama Anae Fuifui Anae, Faifeau o lou nei tagata. Taitai PA System, Willie Ilawa, Fesoasoani Tofilau Silaumua, Faatama Namulauulu Keleti Mailei. Compliance Officer o le Division, Silofa Anae. Public Officer o le Division, Mapusua Tuautu Finai. Lea o le a ou lauina tusa ma le polokalama o le Komiti, Komiti Aoao, o le a lauina, o le a muamua mai St. Albans, ae lau atu outou suafa faamolemole i matafale, ona ou tulai laia se i oo le isi matafale faamolemole. O le Ekalesia St. Albans, Pastor Sani Auimatagi Feau, Shirley Feau, Tewaililo Feau, ia vave mai le tatou tulai faamolemole. Shirley Feau, Tewaililo Feau, Sunny the Second Feau, Serge Feau, Seferina Feau, Sunny the Third Feau, Peter Faogali. Na o le lua Sunny lea ou te vaai atu ai. Faafetai. Le aiga Nonu Malu. Faamolemole vavevave tatou tulai. Nonu Malu, Lisa Malu, Satia Malu, Pauline Malu, JJ Malu, Ellie Jaylene Malu, Lennox Malu, Lance Malu, Faleata Ah Cheng, Thomas Ah Cheng, Zach Ah Cheng, ma Tusitala A Le Fosio. Tulai mai se tulai mai. Ia ape mai se ameni. Matafale lona tolu, Conferenisi Matautia Toeaina, Eleanor Matautia, Lillian Sue Matautia, Pearl Matautia, Seutaatia Matautia, Xavier Matautia, ma Fareti Iose Mapusua. Aumai se amene. O le isi toeaina, Asomau Malu, Foutua Malu, Ponamu Malu, Peniamina Malu, Foroti Junior Malu, Tagiilima Malu, Tua Malu, Titi Malu. A pea mai se tatou malu mo Iesu. Oi, sorry, amen. Ia, ma le matafale mulimuli, Tofilau Sam Silaumua, faafetai o lo o i ai i tua, June Silaumua, Lucy Silaumua, ma Mel J Silaumua. Ia, o St. Albans lena, mai se tatou ameni. Ekalesia Thomastown, o le Ekalesia lea St. Albans lea ou te faifeau ai. Ekalesia Thomastown lea e faifeau i Pastor Maiava, o Pastor Ioane Maiava, Judith Maiava, Falefia Maiava, Evangeline Maiava, Siniva Maiava, Alauni Maiava. Ia, aumai se amene. Taitaitoeaina, Namulauulu Keleti Mailei, Faleolo Mailei, Kiani Mailei, Havana Mailei, Elijah Mailei, Josiah Mailei, Jabez Mailei. Ia, laga se tatou amene. Susuga lea i Mapusua Tuautu Finai, o Viola Finai, Renee Finai, Ituau Finai, Kofe Finai, Angelina Finai, Ariana Finai, Pea mai se amene. Ia alofa mai le failautusi ua misi le isi member o Tele Salesa. E mafai ona tulai Tele Salesa. Tele, see, you're so special. O Tele lea o le alo susuga ia Mase, ia o Tele Salesa o lo o i ai i St. Albans. Ia Tiakono, Fonoia Tavita Falesuega, Faafetai Fonoia, Allegra Fonoia, Demi Fonoia, Akapo Fonoia, Caleb Fonoia, Fuatino Fonoia, Logogapule Fonoia. Ia o te iloa o le tapiano lea, ia, a o le fanau uma ia i le va o le 1 ma le 4 tausaga. O le mea lena tou te le o silasila mai ai. O lou lima pusitia lea i fafo. Ia, o le tina matua ia Mile Mailei Matafeo, Tofa Tovi Mailei, Faimatulai Enda Mailei, Niko Mailei, Giovanni Mailei, Leila Mailei, Tavita Mailei, James Mailei, Kalani Mailei, Sila Matafeo, Amosa Levae, Jada Levae, Sofeni Levae, Mile Levae, Pastor Lagolago Levae. Yeah, sorry, lou faamemba oe i nei, ia. Aua le toe malaga lau susuga. Ia, faafetai. Ia pea mai se amene. Ia, o le tina matua ia Aute a Cheng. Mesepa Aiulupitea, Kaylene Aiulupitea, Pepe Aiulupitea, Kobe Fido, Iese Fido, Teran Finau, Elena Finau, Viva Finau, Lanzi Finau. Ia, ia, faafetai ia pe afa tulai mai. Ia pea mai se amene mo Thomastown. Ia, ma le Ekalesia mulimuli, Craigieburn, o lo o faifeau ai Pastor Maiava. Taitai Toeaina, Tuataua Sofia, Valu Sofia, Junior Sofia, Latoya Sofia, Gloria Bell, Lupe Matasila Bell, Jason Ray, Timothy Sila. Ia, aemaise ameni. Toeaina Faalogo Lafi Iosefo, Fiona Iosefo, Alexis Iosefo, Oceana Iosefo, Ralph Iosefo, Ona Nanai, Brian Nanai, Wati Talalupe, Dorothy Tamua, Azaria Talalupe, Zayden Talalupe. Ia, aemaise amene. Susuga o Tiakono Taitai, Afitu Falisi Latu, Luaono Latu, Meleia Latu, Gese Latu, Shirley Latu, Siosaia Latu. Ia pea aemaise amene. Le susuga ia Anae, ia, faatali mai. Anae Fuifui Anae, Silofa Anae, Kamuta Anae, Matthias Setefano Anae, Marcus Talalelei Anae, Malachi Solomono Anae, Tina Tapasu. Willie Ilawa, Susana Ilawa, Naomi Ilawa, Jay Ilawa, Langi Ilawa, Liana Ilawa, Wati Ilawa. Ia, alaga me tatou ameni. Uli Masau Leuta, Braden Leuta, Eve Leuta, Sophie Leuta, Salelangi Leuta. Se outou. Ia, lai kuka o le Sapati. Mareta Amen. Dorothy Amen. Mua i Fanua Amen. La, la oso o le taeao manino. Amen. Faafetai. Aliitasi Pone, Apineru Lewis Togipau, Eldora Togipau, Katerina Sina Togipau. Pea mai se ameni. O Uatea Tago. Mai se tatou ameni. Ma Fitiniai Lauifata Teo. Ia. O te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai Keriso ia te au. O le aofaiga o le Matagaluega i lenei Sapati, o le Ekalesia St. Albans e 5 matafale, tagata baptiso 27, tagata le baptiso ma fanau 12, o le aofaiga o le Ekalesia St. Albans 39. Thomastown 8 matafale, 27 tagata baptiso, 25 fanau ma le baptiso, aofai le Ekalesia 52. Craigieburn 10 matafale, 36 tagata baptiso, 17 tagata le baptiso ma fanau, aofai le Ekalesia 53. I le Matagaluega o le Sister Central Victoria Division this Sabbath, e 23 matafale, e 90 tagata baptiso, 54 tagata le baptiso ma fanau, aofai le Matagaluega 144 afe. E 144, a ia te au ia, o le 144 afe lea, ua filifilia e le Atua mo le faaiuga o taimi. I le suafa o Iesu, amene. Me se tatou amene. Fai atu i le Taitai Matagaluega e lau na o aiga. Ia, a o lea ua oo lava i aso fanau o tamaiti o lau mai. Toe lau mai e tele nai aiga e faaiu i tina ae leai ni tama. Ia, ae faafetai i le Taitai Matagaluega ia, mo lea vaega taua. O le taimi lenei o le tatou taulaga, ma o le taulaga lea, afai na e sau ma sau meaalofa, ia, o le taimi lenei e ave ai. Faamolemole e sa le Tusi Pepa, e le o se lotu Aso Sa le tatou lotu lea e fai. Ae o le a le mea e sili, o le taua ia o le taulaga, o le a le mea e sili na e sau ai? Mafaufau, o le a le mea e sili e mafai ona e foaia i lenei Sapati, ia e fesoasoani ai i si tatou Matagaluega lea ua faatuina i lenei Sapati. O lea la o le a uma ona faitau leo o le Afioga a le Atua, ae taua ona o mea uma lava na e sau ma oe, ia tuu ifo ai i totonu o le taga. Afai na e sau mai Samoa, avane ai ni tālā Samoa pe afai na i ai, seia oo atu i Samoa ona toe faaliliu mai lea. Ae o le a lava le mea sili e mafai ona e faia, ia fai le mea sili mo lenei Sapati, aua le amataina o le tatou galuega. Aemaise tatou amene. O tatou lotu Samoa, e iloa i le mea lea o le faitaulaga ma le foai. So, lenei Sapati e taua le tatou foai mo le Atua. O le a avatu le susuga i le faafeagaiga mo le lauina o le tatou taulaga. Faafetai. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a outou ua outou faoa mea, ua outou fai mai, ia e au mea ua matou faoa, ua outou faoa mea sefuluai a outou mea atoa ma taulaga. Matua faafanoina outou o le nuu malava, auā ua outou faoa o mea. o tatou aofia, faamolemole tatou tulai faatasi mo le tauaoina, sua ai ma taulaga i lenei taeao, tiakono ma tatou. Ina aumaia mea e sefulu ai ai a outou mea uma lava i le fale e tu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le toina pupuna le lagi ma outou, ma sasaa atu le manuia ma outou, ina seia silisili ona tele. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, o oe lava o le pule o mea uma lava. O matou tutulai i lenei ituaso o lou Sapati, ma le agaga o le faafetai, o le agaga o le viiga, ona o mea tetele ua e faia i totonu o lau galuega. O matou fiafia ai matou te tuuina atu ia te oe, o a matou taulaga ma a matou sefuluai, ma taulaga o meaalofa ona o lenei Sapati faapitoa i lau galuega i totonu o Meleponi nei. Faatasi ai ma o matou ola matou te auauna ma tautua ai mo oe. Aua matou te talitonu ma le faatuatua, o lo o ia te oe le auro ma le ario. E te faasoa mai lou tamaoaiga i soifua ma o matou ola, ma matou fiafia ai e toe faafoi atu ia te oe, faatasi ai ma o matou ola e auauna mo oe lo matou Atua. Faapaia ma faamanuiaina i lou suafa Iesu o matou ole ma matou faafetai atu ai nei. Amene. Lau faia le tatalo mo le faitauina o le Afioga a le Atua. Lo matou Tama e o i le lagi, i mea lo mana le Atua e teiteina lau whanau e ala le matou faitau, mai se foi le faalogologo e ala i au afioga faauuina. Faapaiaina mo le matou faitauina le Atua, i lou suafa ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene. O le tusi faitau o le a maua i le taeao lenei mai le Feagaiga Fou, tusi o Peteru, tusi a le Aposetolo o Peteru, muamua le Peteru o lona mataupu e 2. Amata ona tatou faitau feauauai mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 10. Muamua le Peteru o lona mataupu e 2. Tatou te faitau feauauai mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 10. Faalogologo mai ia i le faitauina o afioga faauuina a le Atua. O lenei, ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava, ma le faaoleole uma, ma le taupelupelu, ma le mataua, ma tautalatalaga leaga uma lava. Pe afai ua outou iloa e agalelei lava le Alii. Outou foi, ua atinae outou e pei o maona, falefale agaga, o le auositaulaga paia, e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua ona o Iesu Keriso. O lenei, ua ia. ia te outou o e faatuatua o lenei mamalu, o e faalogogata, o le maa ua lafoaina e tufuga faifale. O le ua avea lava ma tulimanu aupito luga, ma maa e tausua i ai, ma papa e tautevateva ai. A outou o le tupulaga ua filifilia outou, tupu ma ositaulaga, o le nuu paia ma le nuu na faatauina mai, ina ia outou tautau atu ona lelei ina ia valaau ia te outou, nai le pouliuli e oo i lona lava malamalama e matuā ofo ai. Ina le fai ma nuu anamua, a o ona po nei ua fai ai ma nuu o le Atua, o e na le alofaina, a o lenei ua alofaina lava. Tau ina ia faamanuia le Atua e ala i le tatou faitau, faalogologo i afioga faauuina a le Atua, foi atu i le Atua lona viiga nei ma aso uma, e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le viiga e lua o le tatou lauga, valaau atu i le tatou Matagaluega, ua filifilia le pese faapitoa o le tatou viiga e lua mo lenei Sapati. Faamanuia tele le Atua i lau faafofogaaga. Faafetai. Iesu ua toe tu mai. Faafetai le lenei viiga taua e tatalaina ai lenei Matagaluega fou i le aso le 17 ai lea o Matagaluega a le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi i le lalolagi. Numera 1 o le unity po o le loto e tasi, ma le 7 o le numera a le Atua. Faapea ona i ai Ieova i lenei Matagaluega, faatupuina i Lona agalelei ma Lona alofa. I regret that because of time constraints, I will not be able to use both languages for the benefit of those who don't understand the Samoan language. But I pray that the Holy Spirit will speak to your heart and help to guide, give you an idea of the message that God has ordained for today. Le a punou mai tou ao, le au whai le tātou tatalo. Lo mātou tamae o i le langi, faafetai lenei aso na e filifilia mai le langi, e faatuina ai se tasi o Matagaluega o lenei galuega i totonu o lenei laueleele. Ma le matou tatalo i le aso faapea ona pai mai lou agaga, ina ia avea lenei Matagaluega o se Matagaluega malosi i ou aao, o se mea faigaluega e faaopoopo mai lona malosi, e le gata i totonu o lenei laueleele, ae so o se mea o lo o ave ai le feau mulimuli a lau afio. Fai mai lau auauna vaivai ma le faatauvaa, faatumuina i lou tumu mai le lagi ia taumasuasua lau ipu, ma o ifo i le taele o loto ma finagalo. I lou lava suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le autu o le feau i le taeao lenei, o le tupulaga ua filifilia. Ma te le i talanoa ma le tusiaao o le tatou galuega i lana lesona. Peitai e aliali mai, sa taitai e le Agaga Paia e tasi lava le feau o le aso. O le nuu ua filifilia, o le taeao le lesona, faapefea ona filifilia oe e le Atua. E le gata i lea, o uiga o le tagata ua filifilia e le Atua. Peitai o le lauga i lenei aoauli lea ua vaai atu ua oo tatou i ai, o le valaau po o le nuu faapitoa na filifilia e le Atua. E tolu la ona vaega. O le vaega muamua o le a ou pai i le talafaasolopito o le Ekalesia a le Atua mai Etena i Etena. Ou te le tautala i le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tasi, ae ou te tautala i le Ekalesia a le Atua mai le amataga e oo mai le aso e tau i le faavavau, ina ia iloa le maualuga ma le taua o lou valaauina i le taimi ua tatou i ai. O lona lua, ou te manao ou te pai valaauina oe o se a? Le a le mea na valaauina ai oe? Lona tolu o le mafuaaga o le valaaulia. Tala faasolopito, maualuga o le valaau ma le mafuaaga na valaau ai oe e le Atua. O le mau na tatou faitauina, a o outou o le tupulaga ua filifilia outou. O le a le toe matele lau tala i le filifilia na kava i le tatou lesona. Ae ou te manao ia e iloa, e i ai le tupulaga faapitoa a le Atua. O au uma a le pogisa e faasagatau i ai, a o le tupulaga mulimuli a le Atua e faapito i ai lana call. O le nuu paia, o le nuu na faatauina mai le toto o Iesu Keriso. O le nuu sa le iloa, sa fano e leai se faamoemoe, a o le nuu o le Atua, saunia mo le lagi ma le ola e faavavau. O lau pai i le history o le Ekalesia a le Atua mai le amataga. Muamua, O le Ekalesia o le nuu o le Atua i Iutaia i le Feagaiga Tuai. Faaigoa lea i le Galuega e 17 o le Ekalesia i le vao. Aisea? E le i mafai ona faaigoa o se Ekalesia i le Feagaiga Tuai. Sa faaigoa o le nuu o le Atua. A o le Feagaiga Fou ina ua maliu Iesu ma faatu le Ekalesia, faaigoa ai lea o le Ekalesia i le vao. Tasi lava le Ekalesia. Peitai ua pipii o latou loto i uputuu. Ua afio mai Iesu ua le mafai ona suia. Ona faatuina lea Iesu o le ko lona lua, faapei ona taua i le Mataio. Ua tulai mai le lotu kerisiano o le call o le itula e 3 po o le 9 i le taeao. Fai mai le Galuega 24, 15, fai mai le Aposetolo, o au ou te lotu i le lotu lea e tau e outou o le lotu avavae. A o le lotu e talitonu i le Faavae, le Afioga a le Atua, Tulafono ma le au perofeta, le Tusi Paia i le Feagaiga Tuai. Le aso ua alalaga lotu ua le aoga le Feagaiga Tuai, ae tasi lava le Tusi Paia na faatu ai le lotu kerisiano, e na o le Feagaiga Tuai, e le i tusia le Feagaiga Fou. Peitai ua matua faasaga Satani e tui le Ekalesia, na e 1500 tausaga o tui le Ekalesia Kerisiano, seia oo ina take over e Satani le Ekalesia Kerisiano. Ona sola lea o le fafine i le vao, tulai mai lotu Porotisano, 1517 i le 1844. Peitai, e alu fua, a ua i ai mea faapaupau o pipii i ai. Ona filifili lea o le Atua, o le call i le itula e 9 po o le 3 i le afiafi. O i na aumaia e le Atua o le perofeta faapitoa i lona taimi, ma toe faafoi le Ekalesia i le taimi o le Feagaiga Fou. Le upu moni e mama, tulai mai ma le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai, 1860 seia oo i le 1980, filifilia e le Atua o e taua o e ua totoe o le fanau o le fafine. Le call lea mulimuli, na i ai tupulaga i taimi eseese, a o le tupulaga lea ua tatou i ai nei, o le tupulaga faaiu. Taua e le Tusi Paia o e ua totoe o le fanau a le fafine. E maualuga la le call. Leaga o le toe fofoga lea o le Atua i luga o le fogaeleele, ona uma lea o le taimi. I le lalolagi atoa, ua filifili e le Atua tagata e tu mai, tu toatasi lea nuu ma lea atunuu ma lea atunuu, latou te tauaveina le feau. Na silafia e le Atua e tafea le Ekalesia tele. Ae fai mai le Tusi Paia, Faaaliga e 12:17, e alu atu Satani e tau ma e ua totoe o lana fanau. E le toe tau Satani ma le fafine ua tafea. Mafuaaga na e toatele tatou e te ita loa i se mea e alu i le loto tele. Aisea? Ua iloa e Satani ua tafea le loto tele. A ua tatou i ai i le taimi o e ua totoe o le fanau. Tou silafia i taimi ua tuanai a o lauga atu i le tafea o le fafine, e feitai tagata. A o le aso ua le toe tautala, aisea? Seiloga o se vale na te le iloa le mea ua oo i ai le Ekalesia tele. Take over le General Conference, e le na o au e laugaina. Tele faifeau Aso Fitu ua atamamai, ua latou iloa ua take over e Jesuit priest le General Conference. Ua uma lona taimi, a o lea ua tatou laa i le taimi mulimuli o e ua totoe o le fanau a le fafine. O latou la ia, fai mai le Tusi Paia i le Faaaliga lea 12:17, e sau le tarako e tau! Sa outou faalogo i tala o le galuega, e le i faigofie le faatuina o le Matagaluega lenei. Aisea? Leaga o lo o tau ma au o le pogisa. Ae tou te silafia, e i ai mafuaaga na vaevae ai e le Atua le Ekalesia i vaega e tolu. Local church, a le mafai ona foia, fofo e le Matagaluega. A le mafai ona foia e le Matagaluega, e i ai le Komiti Aoao. Aisea? O le latalata o tagata i se faafitauli, o le faigata na ana fofo, ua aafia ai. Ona laa lea i le isi vaega e mamao ese, ia kilia latou mafaufau. E lua mea ou te faamanatu i le taeao nei na kilia ai le mafaufau o le Komiti Aoao aemaise au nei. Ta ia, ova i le tausaga, ou fai atu ia i latou ia Craigieburn, ave le tou sefuluai i le Matagaluega. Na ou fia iloa po o fea e i ai o latou loto, pe faamaoni i le Atua pe leai. Maea le tausaga e le motu e alu lava le sefuluai. Ona ou iloa lea, o tagata o le Atua, o tagata o latou upu pe ola pe oti. E le i faapea e le i taumafai tagata, saga ave lava e le o kea mai ia outou. Ae na ave leaga o le latou upu. Alu lava sefuluai. Ma lo latou faatuatua e aumai e le Atua i le lagi le tali. Le tali lena a le Atua lea e i ai le aso. O lona lua, na tou te silafia na i ai taimi na matua fuli Satani e fasioti le galuega i Niu Sila. Ase atu i le Komiti Aoao, Matagaluega i se fesoasoani, ae gugu o fetoai. Fai atu lea, taatia, la e soifua le Atua. Ma te foi mai Samoa i le fono lena. Ae avatu le tali e malo matou i le case. 3.5 miliona na sue ai le lotu, ua magalo e sao le lotu. E le gata i lena, mai Matagaluega uma e 16, e pau ia o tagata, avatu le latou fesoasoani. Ma le latou upu, fai mai ia te au, mamao le mea na galulue ai. Ae na i ai lo latou manao e o atu uma lava. Aisea? E iloa le uso moni i taimi o tiga. Faatuatua, alofa. O i ina na ou iloa ai ma ou mautinoa, o tagata ia o le Atua. A le tali lea a le Atua i le aso. E i ai le mafuaaga, o tatou uma o tagata e latalata i se faafitauli, faigofie ona tosina lou loto. Mafuaaga na ua vaevae e le Atua le Ekalesia i vaega e tolu, ma lona talaaga mai Etena e tau i le aso e afio mai ai Iesu. O le a tatou liliu i le Falefetafai, se i faamaonia e le Falefetafai le auala ma le history lea o le Ekalesia. O le Falefetafai lea, e ui i tua i sasae e oso ai le la, le Atua faapaupau o le feagaiga tuai, le tapuai ai le lalolagi i le aso i le Aso Sa. Peitai, a oo ina fuli le ata lea, agai i le isi itu, ona o tatou e faitau mai le agavale e tau i le taumatau, ona e malamalama lea i le history o le Ekalesia a le Atua. Silasila, o le Mataio lea 1:17, e tele tausaga e te faitau i ai, faigata ona e malamalama pe na mafua i se a. Ae o le vaevaega mai o le feagaiga tuai, ma laasaga e 5 o le Ekalesia i le feagaiga tuai, mai ia Atamu e tau ia Iesu. A lea e i totonu uma lava o le Falefetafai, silasila. Muamua lau pateriaka, Atamu e tau ia Aperamo. O lona lua, o Isaraelu, Aperamo e tau ia Tavita i ituaiga 12. O lona tolu, Tavita e tau i le tafeaga o ituaiga e lua, o Iuta ma Peniamina. O lona fa, na soo lea ma le lotu Iutaia, lea e fefiloi ai Samaria ma tagata Iutaia. Ona lima lea i le tama na valoia, le tama a le fafine, le seed po o le fatu, ia Iesu Keriso. Sau lava mai Etena, tau ia Iesu ma lona afio muamua mai. Laasaga na e 5 e feagaiga tuai, ae faaluaina. Silasila i le feagaiga fou. Ekalesia i le vao, lea na faamatalaina lona history. O sosoo loa lea ma le lotu kerisiano. Tou te faitau le tala ia Isaraelu, fai mai na ui i totonu o le sami ulaula ma papatisoina ai. Ekalesia Kerisiano e ulufale e ala i le vai o le papatisoga. Ona soo lea o lotu Kerisiano, ua take over e le Pope le lotu Kerisiano, ae sola le fine i le vao, o i tulai mai lotu Porotesano. O le ata o le laulau la o lo o i ai le areto e le faafeteina. Ma le latou motto, Sola Scriptura, e na o le Tusi Paia, ma e na o le Tusi Paia lava. Aisea? Le motto lena lotu Porotesano na tulai mai. Ae alu fua, ua pisia i mea o le olaga, i aoaoga faapaupau. Filifilia lea e le Atua le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. Tulai mai ma le perofeta e toe faafoi le Ekalesia i le feagaiga fou ma le purity o le upu moni, purity of the truth. Peitai, na silafia e le Atua e iu na take over e le Pope ma tafea ese. Filifilia ai lea e le Atua, fai mai, e toe fanau le fine. Ua le aumaia se isi ata o le fine a, a ua aumai le ata fou. E leai se fafine e fafine fafine te i ua toe fai ma tama. It's impossible. Ua uma le taimi o le fine po o le Ekalesia tele, ua tafea ese. Faamaoniga o Samoa la lea ua tausi le Aso Sa. Ae po o fea le lalolagi e te alu i ai, o le tele ma tele o lotu Aso Fitu, e uma lava le toonai fai le volipolo. Aisea? Ua tafea le fafine. Ona tulai mai loa lea o le call mulimuli, fai mai o e ua totoe o lana fanau. O lona uiga e le na o tatou, a o atunuu eseese o le lalolagi, ua tulai mai tagata e valaauina e le Atua o le toe itula. O latou e toe siitia le upu moni, o latou e valaau faapitoa e saunia e le Atua mo le taua faaiu ma Satani. Fai mai e sau e tau mai ua totoe o le fanau a le fine. O le ata lena le history o le Ekalesia. O tatou la, lea tulai mai i 1980. Aisea? Na filifilia e le Atua faapitoa. O le a tou tagai i le aao o le Atua. Ou te manao e toe faamanatu ia i tatou le maualuga o le call na call ai tatou e le Atua. Ae silasila i le amataga, le first two la le taimi o le au pateriaka a Noa na tulai mai le lolo, 120 tausaga. A o le taimi o Isaraelu lona lua, na tulai mai ai le 40 tausaga o le vao lea na taase ai ia Isaraelu i tausaga e 40 seia ona oti uma le au le talitonu. Ae oo mai foi le laasaga, ae oo mai foi le laasaga 4 ma le 5, 120 tausaga na tulai mai ai le Ekalesia Aso Fitu, ae tulai mai le Sister Act. 1860 na lesitala ai le Ekalesia Aso Fitu i le State of Michigan i Amerika. Ae 1980 ae lesitala le Sister Act i Niu Sila. 120 tausaga. Ae 3 tausaga o taumafai le Ekalesia Aso Fitu i Amerika e fausia le five level lea e i ai nei. E le mafai, tele Amerika, 3 tausaga. Mafuaaga na faatoa mafai ona formulate i le 1863. Ae sau foi le Sister Act, o le mea e tasi. E 3 tausaga o taumafai ona faavae le lotu i levels e 3 i ai nei, e leai e le mafai. Faatoa taunuu mai le faifeau, ia ma faavae i le 1983. 3 foi tausaga, faalua ona faamaonia e le Atua le date. Se i ou pai laitiiti lava i le Faamasinoga, tou te malamalama ai i le taua o le tupulaga lea ua filifilia. Ona po nei e amata le faamasinoga i le aiga o le Atua. Ua iloa uma, aemaise le Ekalesia Aso Fitu, o le 1844, le valoaga e 2300 tausaga, na amata ai le faamasinoga i le lagi. A o le fesili, o afea e amata ai le faamasinoga o e ola? O taua mai le Tusi Paia, o ona po nei e amata i le aiga o le Atua. O ai le aiga o le Atua? O e ua totoe, le vaega mulimuli ia o le Ekalesia e amata ai le faamasinoga a le Atua ia te oe ma au. Fai mai e muamua ia i tatou se a le gataaga o le lalolagi. Se i o tatou vaai i le faamatalaga lea i le tusi o Faaaliga e 11 fuaiupu 1 ma le 2. Ona tuuina mai lea ia te au o le ua e pei o se tootoo, ua tu mai foi le aena faapea mai, Tulaia, fuatia le malumalu o le Atua, o le Ekalesia lena a le Atua, ma le fatafaitaulaga. O le a le fatafaitaulaga? O le fatafaitaulaga e osi ai le taulaga. Lea e ala ai ona tulai mai tatou ma le feau, e na o Iesu e faaolaina ai. Le taulaga o le mamoe e fasia, lea na i ai le pese na vivii ai i le Atua i le taeao lenei. Ae le gata i lea, ona fuatia lea ma e e tapuai ai. A o loto lava le malumalu e pito i tua, le lalolagi lea, lafoai, aua le fuaina, aua ua tuuina atu ina ia latou solia foi le ai paia i masina e 42, matau mai, e 3 ma le afa tausaga e faamalosia ai le Aso Sa ma le malosi. E uma loa le faamasinoga o le Ekalesia, ae amata le faamasinoga o le lalolagi. O le a se i o tatou vaai la, ae se i faalautele atu i le vaega lea. O le taimi lea o le faamasinoga, mai le 457 seia paia le 1844 e 2300 tausaga. O le tele o le valoaga lea ua outou iloa ma malamalama i ai. Ae ou te manao e tagai faapitoa lava i le 7 tausaga lea. Aisea na faaiu ai le taimi o Isaraelu i le tino i le 7 tausaga lea? Mata e i ai se 7 tausaga i le faaiuga i le taimi o Isaraelu faaleagaga? 2300 lea o tausaga. 1844, fai mai na faapalepale ai le Atua i ona po o le valea. Ae le i oo na tulai ma amata le faamasinoga, ua pai atu le lotu kerisiano i Samoa. 1830, La Mosa e tausi le Aso Sa, ae pau lava lena o le malamalama na malamalama ai Samoa, na faapalepale le Atua. 1835, Ekalesia Katoliko Roma, ola ia Iesu ae na faapalepale le Atua. Metotisi 1838, faapalepale le Atua. A o le 1844, le iuga o le faamasinoga, le amataga o le faamasinoga, na sui loa lea fai mai le galuega e 17, 33, 1. A o ona po nei ua finagalo le Atua ia oo tagata uma i le salamo, aisea? Ua faatu e ia le aso, faamasinoina ai le lalolagi ma le tonu. 1895 ua alu atu le Ekalesia Aso Fitu, misionare le Aso Fitu, ma le feau mulimuli. Peitai o fea o i ai? O la ua tausi Aso Sa foi. Silafia e le Atua le mea o le a tupu. Na filifilia le Atua i le 1980, tulai mai le SISTAC, e na te tauaveina le feau. O le aso, ana leai le SISTAC, po o le Tutoatasi, ua mou atu le Sapati o le Atua i Samoa. Sa i ai le aao o le Atua ina ia taitai mai le galuega e oo mai i le aso. O le 7 tausaga la lea, mulimuli lava e faaiu ai le taimi o Isaraelu, ou te manao tou te tagai mai i ai. Ti ae 27, baptiso ai Iesu ma avea o le Mesia ua faauuina. 7 tausaga, 3 ma le afa tausaga maliu Iesu, ma le isi 3 ma le afa, ti ae 34, ua ave le talalelei i nuu ese, ua uma le taimi o Iutaia. Ae ogatotonu i le maliu o Iesu. Ke silasila foi la tatou, o lea la o le a apply mai i le aso. O le a faatusatusa nei le comparison o taimi. Le taimi lea o le au pateriaka lea, 120 tausaga, sau le lolo. Ona soo lea ma le taimi o Isaraelu, 40 tausaga i le vao. A o le taimi o le faiga fou, tulai mai le aso Fitu 1860, ae tulai mai le Sister Act i le 1980. Na uma ai le taimi na tuuina e le Atua i le Ekalesia Aso Fitu e ave ai le feau mulimuli. Sa le tatau ona toe i ai se isi Ekalesia. Ae na silafia e le Atua e tafea lea la la tuu mai. Na sau lea ia tatou, 1980 na lesitala ai, 2020 e atoa ai le 40 tausaga mai le taimi na lesitala ai. Pe aumai se tatou amene. E leai se isi na iloa pe na faapea ane i toeaiina i Aukilani, tatou o e lesitala ua atoa le 120 tausaga. Leai. Ae sa i ai le aao o le Atua i le vaaia na taitaiina. A o le faalavelave, e 3.5 tausaga o taumafai ona formulate se auala e taitai ai le galuega aoao, e le mafai. Faatoa mafai na ua taunuu mai le faifeau i le 1983. Ou te manatua o le faaiuga lava o Tesema o le 1983 na pasia ai le 3 level. Ae o le 84 faatoa alu atu ai i fafo ma vaevae loa ma Ekalesia ma Matagaluega faapea ona i ai i le aso. O lona uiga la, pei lava o le conference, a e sue le history o le Aso Fitu, na amata i le 1983. Na toa i ai le 5 levels. Faapena foi tatou. A alu la i le 4 tausaga, o lona uiga, o le 2023 i le 24, e uma ai foi le tatou taimi. Na uma loa le 40 tausaga ulufale Isaraelu i Kanana, e le i toe faatali le Atua. E faafefea tatou? O lea ua tatou i ai i le taimi mulimuli. A tuu la i le 7 tausaga mai le 2023 tuu i tua i le 7 tausaga, 2024, ona e maua lea o le tausaga e 2017. Ia, silasila outou. O le fesili la, le a le mea na tupu i le 2017? Faafofoga e fesili faamatala i le Tusi Paia. Ua ita le talako o le fafine ua alu atu e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. Ua oo nei i le taimi o le faamasinoga o e ola. O le taua le mea lea e feagai ma tatou. Silasila foi, 1844, lea la faasolo le 7 tausaga lea, amata mai le faaaogaina e le Atua i le Ekalesia tele. 1844 na amata ai le faamasinoga, ae faaopoopo i ai le 50 tausaga o le Iupeli, ona maua lea o le 1894. Toe 7 tausaga ae feagai ma le fono tele a le Ekalesia i Minneapolis. Na aumai ai e faifeau e toalua o Jones ma Wagner, o le feau o le righteousness by faith, tau amiotonuina e ala i le faatuatua. Ae na tetee le Ekalesia, e ola i le Tulafono. Tiga na fai mai Elena Uaita o le feau lea na aumai le lagi, sauni ai le saito mo le seleselega, ae na teena i le lotu. 1894, 7 tausaga, na tea loa fai mai loa le Elena Uaita, ua tatau ona tatou i ai i le lagi, a o lea ua faataamilo nei tatou i le vao. Ia silasila, sau sau ai lea i le vao, ae oo mai le tausaga e 1977, ua alu Dr. Peach, o le sui o le General Conference, ma le pine auro i le Vatikana, e tau i ai ua taliaina e le lotu o le Pope o le Tama Paia, betrayal. 1977. 3.5 tausaga, ae lesitala e le Atua i Niu Sila le SISTEC. A fua la i le isi 3.5, ona e maua lea o le taimi na form ai levels e tolu ia i ai le Ekalesia i ona po nei. A lea la leai muamua mai le 7 tausaga. O i la, ua uma ai le taimi o le aso Fitu, ae tulai mai tatou e taimoaina le feau, a o le aso e leai se atunuu o le lalolagi, ua leai se independent movement o i ai. Taitai mai le lagi. Tasi lava o Iesu le Peresetene, ae alu le feau e ave i le atunuu latou le latou feau. Faauma e le Atua le galuega. Lau soso mai la i le aso. La aumai le 7 tausaga lea mulimuli, faapei ona i ai le taimi o Isaraelu. Lea la tuu mai luma. 2017, 3.5 tausaga o le fono tele a le Ekalesia ia Iulai Amerika. Talu ona faatu mai le lotu lenei, ua fono faafia e fai i Amerika e le mafai ona oo. A o le first time nei e oo ai le fono. Ma e tatou te le iloa po o le tatou toe fono foi lea i lenei olaga. Tatou te le iloa lena mea. Na o nei le mea e tasi, a e faitau mai le 2017, e leai se taimi sili na mafatia ai le Ekalesia lenei e oo mai le tausaga lea na tea nei. Ae fai mai le tusi o Faaaliga, ua faatiga le fafine a fanau. Fanau muamua, na fanau ai Iesu, a o le fanau lona lua, e fanau mai ai le 144,000 tagata, e tulai mai le faamasinoga o e ola. Ae faitau la i le Faaaliga lea e 11, e te malamalama i ai i le faamatalaga a le Atua i le faatiga o le fafine a fanau. Na ua soifua mai Iesu, na omai makoi mai sasae, ae omai e mulimuli le fetu. Fetu e iloa ai le mea e fanau ai Iesu. O le 144,000 lea, o le tali lea a le Atua ia Satani. Na ala ona malo Iesu i le agasala, ona o ia o le Atua. Ae aumai le tali a le Atua, 144,000 tagata, savali i luga o le fogaeleele e le iloa se pepelo i o latou gutu. Aisea? Pasia e latou le faamasinoga o e ola. Ma ua seal e le Atua i le Agaga Paia. 144,000. Lau e paasasagi le 144 le latou ekalesia, ae tau ai ma le 144,000. To the number. Aisea? O le taimi lenei o le filifiliga e fili ai le 144,000 e ala i le faamasinoga o e ola. Right now. Le mea lena lea fai mai o le tupulaga ua filifilia. E ui i tupulaga ua tuanai, a o le toe tupulaga lea mulimuli e tulai mai ai toa e 144,000. O e tu faatasi ma Iesu ma tau ma Satani i le toe itula. Le mea lena e ala ai ona maualuga le valaau. Silasila foi tatou, a le, e i ai le faailoga i le lagi. O le faailoga lea i le lagi, o le fafine ua to a fanau. Silasila foi tatou, o le taimi lea le 2017, tulai mai ai le fafine lea, tou te vaai i le 2016 na i ai, a 2017, na tulai mai ai le mea lea, o le fafine, le ata o constellations ia, a o le fetu la e fealuai, o Jupiter, o le ata o le fanau mai o le pepe a le fafine. 2017. Le a le mea na tupu i le 2017? Na saini ai e Trump o le Day of Prayer, o le Aso Sa, e fifo i ai le lalolagi atoa. Ua i ai le faailoga i le lagi, 2017. Ae fai mai le Tusi Paia, e tiga le fafine a fanau, pei ona ou fai atu, e le i ai se tausaga sili na matautia i le lotu Samoa, malepe i Ausetalia, malepe mai Amerika. Faatiga le fafine a fanau. 2017 o ae tatou na matua vevesi i na tausaga. Peitai, i le lalolagi ma le political world, ua faamalosia mai o le aso e tasi. E fa phase. Phase muamua lea, o le aso tatalo. A o le phase mulimuli, e filifili ai, po o le a le mea e oo i tagata, e le tapuai i le Aso Sa. Saine 2017. Ae e te tagai ai i le ata lea o lo o i ai le ata e i lalo ifo o le fafine, o lo o i ai le fetu lea o Saturn. O Saturn, o le igoa, o le isi na igoa e ave ia Satani. A ua fealualuai Saturn. Fai mai e tu le tarako e faatali le fanau a le fafine, e ai le fafine, ae te i ua see i le lagi. Oi, ae a le misiona na afio mai Iesu e fai? Ua tautala le gata ia Iesu, a o le 144,000 o le a fanau. Na fealuai lea o Satani e vaai. Ae fai mai le upu a le Tusi Paia, e ita le tarako i le fafine, ana leai ia e leai se ua totoe o le fanau. Na alu atu ai lea e tau le taua mai latou ua totoe o lana fanau. Ona ou tuua lea o le fesili i le taeao nei. Central, Central Victoria. Ua e malamalama i le maualuga o le valaau a le Atua na valaau ai oe. Ua e malamalama o au uma a le pogisa e faasagatau ia te oe. Sister Victoria. Ua e malamalama i le maualuga o le valaau na valaau ai oe e le Atua. E fusia o le ekalesia e tasi, e tau faatasi. Fai mai le upu a Iesu, o lena aso ma lena ituaso e le iloa e se tasi, e oo lava i agelu o le lagi. Ae faitau le tusi o Tesalonia, muamua Tesalonia mataupu e 5, fai mai o aso ma tausaga ua outou iloa. Times and seasons, you already know. Ou te le toe tau fai atu ai ia outou. O outou e le ni fanau o le pouliuli e afio mai lena aso e pei o se gaoi i le po. Secret rapture lea e talai e lotu o le lalolagi. Ae fai mai le Afioga, a outou o le fanau o le malamalama. Is there something e iloa e le fanau a le Atua e le iloa e le lalolagi? O le a le mea e iloa e le fanau a le Atua? Le history o le Sister Act lea e i ai. Oi Willie, o ai lava lenei atunuu o le a faaaoga ai e le Atua i se ala faapitoa? Toafia tatou na e talitonu ina ua afio mai Iesu, ae alu fili mai le aufaifaiva la e palauvavale solo e fai ma aposetolo. Fai mai le upu a Iesu i le tusi o Luka, ou te faafetai ia te oe lou Tama, ua e filifilia o e vaivai ma e valea e faamaina ai mea malolosi a le lalolagi. Mea lilo a le Atua, faaalia i e vaivai. Tulai mai ai lea o oe o le nuu ua filifilia, o le tupulaga ua filifilia e le Atua i le toe itula. Mafuaaga lena lea na vevesi tatou, e le tuufau e Satani. Peitai, e tasi le mea na mau ai tatou. Na tatou talitonu i le faavae e tolu na aumai e le Atua i le Fale Faafetai le si ou uso a auauna ia Pastor Ropati. Toa le fiafia Ropati. Ae na lolo lona faamoemoe. Aisea? Na te iloa matau i le Atua i levels ua aumai. E foia faafitauli. A lea ua vaai ai i le aso. Le mea na le manao Satani e tupu, a lea ua tupu. Aisea? Le mana o le Atua. O le luiga la lea e feagai ma tatou i totonu lava o i inei latou. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le taua lea mulimuli, e sau le manufeai ma ona tagata uma, e tau le taua ma le tamai mamoe. e le i nofonofo faatuina le igoa e na o Iesu e faaolaina ai, faavae le lotu nei. Leaga o le lotu o le toe itula, e tau Iesu ma saau a le pogisa, a i ai tagata ia. La tau ai le manumalo le tamai mamoe. Aisea? O e ua ia te ia, ua ia Iesu, foi ua valaauina i latou, valaauina i le feau a agelu e toatolu, ma filifilia i le feau a le agelu o le fa, o tagata faamaoni, 144,000 lea, o e tutū faatasi ma Iesu i le toe itula. Pe la na taua i le lesona le ta, o tagata e le maluelue. Latou te iloa lo latou valaauina. Latou te iloa le misiona na call ai latou e le Atua, leaga na filifilia e le Atua. E faasagatau mai ai au a le pogisa. E i ai taimi e vevesi ai ma e le iloa le mea e fai. Ae te faalagolago i le formula ua aumai e le Atua. E i ai le lesona o le faigata ia ia i tatou na aoina. O le lesona, se tuu faitalia le Atua. E i ai taimi e te musu ai, taimi e te ita ai, e i ai taimi a le faia le mea e te loto i ai, ua e teva ma le lotu. A o le lesona e manao le Atua i tagata ia e filifilia, se tuu e pule le Atua. E le mafai ona e suia mea a isi tagata e fai mai, ae mafai ona e suia lau tali e tali ai. Te faafofoga? E le mafai ona e suia le tagata e sau lui oe, tui oe, ae mafai ona sui lau tali. Malosi oe uso, ou te alofa ia te oe. Manao tele Satani, faavevesi mai tatou, oso i luga lou fiva, oso i luga le fiva, ia, taape. A o tagata e filifilia e le Atua latou te iloa lo latou valaauina. Latou te iloa ua uma ona faataatia e le Atua faavae o le Ekalesia. E atiae ai le Ekalesia a le Atua. A outou o le tupulaga ua filifilia. 5 vaega laasaga o le Ekalesia, feiga fou. A o le vaega mulimuli lea ua tatou i ai, e fili mai ai le 144,000 o e faamaufaailogaina i le Faamasinoga o e ola ma savali fogaeleele e aunoa ma le agasala. Maualuga na o le valaau a le Atua. Fai mai o ona po nei ua fai ma nuu o le Atua. O e na le alofaina, a o lenei ua alofaina. Maualuga le call na call ai oe sister ke le Atua. E le maualalo. O e ua filifilia e fai ma tupu ma ositaulaga o le nuu paia. O le fesili, filifilia oe e fai ma? Filifilia oe e fai ma tupu. Amene. E le se tupu o le lalolagi, a o le tupu o le lagi. Fai mai le Roma lea mataupu e 8. Fai mai e fai i tatou ma suli faatasi ma Keriso pe a fai tatou te tiga faatasi ma ia. Na ou ola mai i Tutuila, o vaai lea i le aiga o lou tina se aiga toatele. Ae e tauva uma lava fanau i le tofi o le laie, o le tootoo o le Tuimanua. Ou fai atu lea i lou tina, o oe ulumatua, e le o lau fanau ea e tatau ona muamua i le tofi. A la ua o fanau a isi. Ae le taulia tatou. Ae fai mai le tala a lou tina, vaai outou, na ou fai i le matou aiga a o outou itiiti lava, aua ne i aafia lau fanau i tou taupulega. O lau fanau ua ou tuuina atu i le Atua. Toafa matou tama, toatolu uma lava o faifeau. Toatasi na matai, ua maliu. Ae o le faasolo i le taimi na ou matua, ua amata ona ou iloa ai le taua o le mea na fai e lou tina. O a uma mamalu o le lalolagi e gata i le tuugamao. Te le alu ma ave i le lagi. Ae na filifili lou tina e tuuina atu lana fanau i le Atua, le Atua o Atua, le Tupu o Tupu. Faapena oe lenei taeao. Po o fea le nuu e te sau ai, o le a lou alaalafaga, o ai oe, ae ou te manao e tau atu ia te oe, filifilia oe le Atua e fai ma tupu, e fai ma ositaulaga o le nuu paia. Ae vaai la i le amataga o le tusi lea o Peteru, e faamatala mai ai le mea e finagalo le Atua i ai ina ia fai tatou ma tupu. O le mea muamua, o tagata e loto mama. O lenei e loto mama faapea o tamemea e naunau i le suasusu faafofoga i le faamatalaga a le Atua. O lenei e tuueseina e outou le loto leaga uma. O le mea lea o le loto leaga, e mafua mai ai le faaoleole, e mafua mai le taupelepelo, e mafua mai le mataua, e mafua mai ai tautalatala leaga uma lava, le muimui o mea leaga uma lava, e mafua mai i le loto e leaga. Ou te moe i le isi aso ou faalogo atu, ua sau le isi taitai o le isi vaega o le lotu, ua faamatala i le matou aiga ia lona tiga i le piopio o le taitai o lena vaega. Ia, a la ou te moe, ou faalogo atu lava ua alu, na ona ou te i ifo lava i lona ou fai atu i ai, fai le mea la e fai mai le taitai. E le i nofonofo taitai na tofia e le Atua. Popoto uma tagata e poto atu latou isi, ae fai le mea fai mai le taitai na tofia e le Atua. Le a ma se tatou amene a. Faafetai le isi uso ia Pastor Ropati. Pastor Ropati, e pele i lou loto. E voice foi lava le mea, ae i le final, e usitai Ropati i le mea e finagalo le Atua i ai. Lea ua mafua ai ona tou vaai i le aso. Ana ese lana tu, e oti ia, ae oti ai ma isi agaga e toatele. A o le lesona lea e manao le Atua e aumai i le autau e tauina le taua faaiu. O a mea tatou te manatu i ai, tatou faalogo i o tatou taitai na tofia e le Atua. Ou te le iloa po o le a le umi ou te malosi ai faapenei ma mafai ona avatu le feau. A o ai lava tofia e le Atua, taitai lena. Komiti aoao lena e lagolago. O a taitai o Matagaluega, lea ua lua nei tou Matagaluega. Faaaloalo le tasi i le tasi. Ava le tasi i le tasi. Fai mai le tasi tagata e tau faaigoa le matou Matagaluega, o le Matagaluega a Uilipapu. E le sa'u Matagaluega. Aua ne i toto e Satani na fatu i tou loto. E tutusa lou alofa i Matagaluega uma a Samoa. Na ou sau fai le misiona i le la itu i Victoria. Fesoasoani faatatau le latou fale. O mea lelei uma e mafai ona ou faia, ou te faia mo outou uma. E leai sa'u Matagaluega, Matagaluega a le Atua. Aua ne i faatagaina o le loto leaga e lepetia ai le tou va. A ia tu faatasi, alolofa le tasi i le tasi, felagolagomai, tau, tau, tau e pei o le tagata e tasi. Na o Iesu e faaolaina ai. Ona outou vaai lea i le aao o le Atua i le taimi faaiu o lenei galuega. Vaai le aao o le Atua. E le i ona sasaa mai le aao o le Atua, ae vaai mai e fetoai tatou ma felotoleagai. O le mea muamua e amata ai le Peteru lea, tuu ese e outou le lotoleaga uma, mea uma ia aveese, ae a? Le ausoe le fuaiupu 12, Eperu 32, le ausoe ia outou ne i ai so outou le lotoleaga ma le lē faatuatua, tou te o ese ai ma le Atua. A o lau tatalo lea i le Atua, aua e te faapea o au o le Central Victoria, o au o le Victoria Division. Na e toaga lea i le lotu ae te lotoleaga fua i le isi, ua e alu ese ma le Atua. Na ona e igoa ia Sister, a ua soloia lou igoa ma le Atua. Ai e inoino i ai lena mea o le loto leaga. Faatumu lou loto i mea lelei e fiafia ai. Pei ona ou fai atu e tele aiga o le loto leaga, sau ai ma le talapelo ma isi mea uma. A ia faapei o tama meamea, faatoa fanau mai e naunau le suasusu faaleagaga, e le suia. Oh. A e alu e faalogologo i le tele o lotu, o le kekelī lava. Faifeau PhD, Doctor of Divinity. 2, 3 mau, 1 le mau, ae alu lauga atoa o le kekelī lava ma le poto. Ua sui le suasusu. A o le feau na valaau ai tatou, aua te suia upu a le Atua. Pe tiga alu atu sao. Leaga na finagalo le Atua, ia e ola ma lau fanau i le ola e faavavau. Ua uma le taimi. Tupulaga faapitoa. Ou te le i feiloai i si ou uso lea na faafeiloai e Lopati. Ae te tu ia e tumu lou loto i le alofa. Toe aumai ai le Atua le toe avanoa. A o toe le itula. Ma o le galuega lena a tatou e manao le Atua. Taufai taape, taape share le upu a le Atua ma le feau a le Atua. Ua fai atu ia Pase Iafeta, Iafeta, ua manao e talosaga uma tofu ma le faleie. Tufa faleia i soo Samoa. Alu ai misiona. Laga TMI e talai. Ua uma le taimi. Ua uma le taimi. E le se taimi nei tatou e faaletonu ai. Faapei o tama meamea e naunau le suasusu. Faapei o maaola, Faatesalona 2, tama meamea, loto mamā. Maaola, a, e le ni maa pepe, a o maa e ola. E ola faafefea? Fai mai e avatu o le ositaulaga. E avatu, o le ositaulaga paia e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua ona o Keriso. O lona uiga, o le maa ola, e ola na te avatu ma auauna i le Atua i mea lelei. Roma mataupu 12 fai mai, o le, o te ai o atu ia te outou ia tuuina atu o outou tino, o le taulaga ola ma le paia. Lau auaunaga i le Atua. Faapei lau auaunaga. Faapei lau auaunaga. Se maa ola, se maa pe, po o se maa tau ai tagata. Aua e i ai foi maa faapena i le Ekalesia, pau lava le latou mea o le tauai. E le ni maa ola o maa pepe. A, ese lau fiafia lau vaai atu i nei Matagaluega e lua, e leai ma ni maa pepe o i ai. O maa ola uma. Amene. Ia outou omai ia te ia o le maa ola o ia. Tasi lava le mea e ola ai tatou, o le o ia Iesu, saili i le Atua. Na lafoaiina e tagata ua filifilia e le Atua, ua taua lava. Outou ua atinae, outou pei o maaola o le fale faaleagaga, e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua. O le tusi lea o Roma e 12, ua leai se tatou taimi e faamatala ai. Ae faitau lea tusi, fai mai o tofiga ia tautala le tagata e tusa ma le tofi mai le Atua. Le iloa po o i i ea le, le, e avea Keriso e fai ma maa. Roma, anyway, faitau le Roma mataupu e 12. Fai mai a e tautala, tautala e tusa o le tofiga o le faatuatua. Afai o oe le tiakono, tautala oe le tiakono. Afai o oe o le toeaina, tautala oe o le toeaina. Ae tele taimi, e leai se tofi ae faatonu le faifeau ma le mea e fai. E le ni taulaga malie na i le Atua. A o le inoino o le Atua i ai. Outou atinae, outou e pei o maa taua, avea Keriso le maatuimanu. Taua le vaega lea lona tolu. E avea Keriso e fai ma maa tulimanu, faatuatui ai. So o se taimi e te lagona ai le vaivai, sulu i aao o Iesu, te maua ai le malosi. Mai te isi faifeau ia te au, Vili, ou te le iloa pe faapefea ona e amoa le lalolagi, ae tasi lau lotu ua ou tau faamavae faafia. Ou fai atu, e faigofie ia, ou te le amoa se lalolagi. Ia o ai lava au o le a amo le lalolagi? Ae amo e Iesu le lalolagi. Pau lava lau mea o lou faalogo po o le a le mea e manao Iesu e fai, ona fai lea. A ua amo le lalolagi, ua leva ona ou i lalo o le pu. Fai mai Iesu, e mama lau avega. Tuu faitalia le Atua. Tuu faitalia le Atua. Ae fai mai, o e le faatuatua, o e la e avea Keriso ma maa e tautevateva ai ma tausuai ai. Ah, e le isi formula taua a le Atua. A iloa le tagata e tuuinanau i le tupe, na aumai lea o tusaga. Na ona sau lava le tusaga a Keriso, tevateva loa. Ae le iloa, fai mai le Tusi Paia, o le manumanu, o le ifo i tupua lava lea. E leai la ni tagata e ifo i tupua e o i le lagi. A manao lea le Atua e cure oe, cure lou ifo i tupua, ona aumai lea o le tusaga. Ah, tou te iloa, o tusaga e faaalia ai le alofa o le Atua, faaalia ai le faatuatua. Amene. Ua vaai atu ia outou ua vave lava ona gugu le tatou aofia. Leaga o le tupua le mea, o le tupua le mea. Na ave au e le Atua i le Ekalesia, na tofia au e le Ekalesia Teutele, fai mai e 500 lou totogi, ae 500 le rent o le fale, ae sue se mea ou te ola ai. Ou alu atu loa lea, mai 500, aveese muamua 50 le sefuluai, 50 le taulaga. Fai atu loa lea i tua, 400 lea e totoe, aumai lea e oe le mea e faaatoa ai, aumai e oe le mea e ola ai ma le fanau. 3.5 tausaga o ou i ai, tupu le lotu mai le 40 i le 160 tagata. Ae ou te alu ese e leai se isi ou te aitalafu ai. A na le pasi lau aoga lena, e le taitai aumaia au e taitai le galuega a Samoa. A o le mea la ou te sau ou pasi, ua ou le kea po o le a le mea e aumai, ou te talitonu e fai e le Atua le vavega. Fai e le Atua le vavega. Tapena ai tatou mo le lagi ma le ola e faavavau. Ifo i tupua, matua inoino i ai le Tou te silafia, o le mea lea o le ifo i tua, pau lava lea o le Tulafono, a e faitau lelei ai, fai mai e curse e le Atua i lona tolu, lona fa o tupulaga. Malaia ai oe, malaia lau fanau, ma le fanau a lana fanau, ma le malaia ai o lana fanau. Le ifo i tupua. Tai pei o le mea lea o le muimui i tusaga. E te muimui i tusaga la e faalogo lau fanau. E ola ae foi lau fanau e muimui foi i tusaga. Ola ae latou fanau e muimui foi. E na o le muimui lava ma le ifo i tupua e ola i fea? O fea la e te avea i ai? Se e sasao lava upu nei, ou te le iloa po o toe maua se avanoa e lauga ai faapenei ia outou. A ou toe le malosi, tasi lava le mea ou te manao ai, ou te fia vaai ia outou uma lava i le lagi ma le ola e faavavau. Se i tau faamata le tatou lauga, toeitiiti lava uma, onosai mai. O lenei ua ia outou e faatuatua, o lenei mamalu. Oka, e ala ona mamalu tatou, tou te, o taimi uma e fai mai ai faaaloalo ia te au, na o le fia pu o se mea ma ulu ai. E se au faapea ane, o ai au? O ai au? O le a auauna mai nei tagata. O ai au? Ae mai le Atua le mamalu. Mafua o le Atua. Faalii, fai lou loto, alu teva. E a, e mamalu ai oe? Leai se mamalu o le Atua. Na ona iloa e tagata lou faavalevalea se i tulou, to ia te au. Taimi nei sasao upu, leaga ua uma le taimi. Uma le taimi. Lau tatalo i le Atua, ia aua ne i i ai se isi o loto Samoa e le iloa, ona ua vaivai lou leo, pe ou te faatamala i lou tofi, na valaau ai au e le Atua. Mai Amerika e tau mai Ausetalia e le galo Matagaluega i po taitasi. Ou te iloa mea la e fai i Amerika i California, ou te iloa mea la e i Utah, ou te iloa mea la e i Ausetalia. Tuu atu i le Atua. Faaolaina i tatou ma a tatou fanau. Ua uma le taimi. Ua la tatou le mea lea e tau o le negative mindset. E tau se uso ata o le negative mindset. Mea lea o le le mafai. E fai Iesu ma maa e tausu ai ma papa e tauteuteva ai. E tausu ai latou ua faalogotata i le upu. Faailoa, na tofia foi latou i lea lava mea. Na tofia oe le Atua e te muimui? Leai. A o le mindset, ua set lou mafaufau e te le talitonu i le Atua, ae te talitonu i mea e vaai ai ou mata. E tautala ai, faalogo mai lau fanau ola ae foi ma lena mindset. Fai mai lea o le Tusi Paia, o le mea lea na tofia ai oe, tatou e inoino i lea mea, aua e te tiga ae muimui. Leaga o le latou tofi lena o le muimui. Te le tiga foi ae te alofa i ai. Te alofa i ai. Taumafai e laveai mai. Tigaina faapea o Keriso, ne i avea i tatou ma suli faatasi ma ia. Amene. Silasila i le positive mindset. Aua na valaauina outou ona o lea lava mea. Le a le mea? O le tiga faatasi ma Keriso. Aua na tigaina Keriso lava ma outou tuuina mai e ia o le faaoao mo outou ina ia outou mulimuli atu i ona tulaga aao. A e tiga ma e mafatia i totonu o le galuega a le Atua, vivii i le Atua, faafetai i le Atua. Fai mai le tusi lea o Roma e 5:3, e mitamita i puapuaga, aua o puapuaga e tupu ai le onosai. Tagata ia e valaauina e le Atua. Call mai le isi tagata ia te au taitai, fai mai, Pastor Willie, a pe a sui mai se isi ua ou le lava. Fai atu, uso, oso mai. Oso mai. Oso mai e hā? Oso mai seia e tagai ma e vaai le aao o le Atua. Po o a mea leaga, mea tiga e tulai mai le Ekalesia, ou te le iloa la, na o le Atua ou te iloa. Aisea? Ua vaai faafia i ai ou mata i le aao o le Atua. Ua vaai ou mata i taulagofo, lafo atoa lau siaki, ua alu atoa le siaki. Le isi luga le lafo lo siaki o le tamaloa faapea e ola i le siaki a le fafine. Ae le iloa la ua foi ua lafo le fafine ia. Omai le Aso Faraile na filifili e lafo uma la siaki. Omai matua leai se mea ai le pusa aisa. Na o vai le pusa aisa, fata ua empty. Le iloa pe faafefea ona ola i lena vaiaso. Foi atu i le fale, tatala atu faitotoa. E o atu i tua e tatala atu pusa aisa ua tumu i meaai. Tatala atu fata ua tumu i shopping. Fai e agelu le faatau, faatumu ai fata. Aisea? La e soifua le Atua. Ae aumai e le Atua luiga i o tatou olaga, e laa ai tatou i le laasaga, e alu ae le faamasinoga, ae faapea ane Iesu, mo ia lenei na mafua ai ona ou maliu i Kalevario. Ua ia te oe le faatuatua e manumalo ai, faatuatua e tau ai seia oo i le toe itula. Positive mindset. Matagaluega Victoria Set, e i ai le mafuaaga na ou fai atu ai ia outou, tupe uma a le falesa, tuu i le itu la i o e ave mo fai ai le falesa la e fai. Ae omai outou e leai se mea. Aisea? Na ou manao e iloa i totonu i o outou loto, la e soifua le Atua e provide mo outou. E le lafoia outou e le Atua. Tuunatupe i nai o tatou uso la i o, fau ai le malumalu ua leva ona moemiti i ai. Ta te le iloa faapito ai ai le alofa o le tasi i le tasi. Fai ai mea silisili, leaga o la e i ai le Atua soifua. Afai e fanau i tatou, o suli, suli lava o le Atua, suli faatasi ma Keriso, a, pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia, ina ia faamanuiaina i tatou faatasi ma Ia. Afai la e te le o tiga i le galuega, na e fesili lea po o oe le tafaovale le tafao i le ekalesia. Ae le o oe se suli, le o oe se nuu na filifilia e le Atua. A o onapo nei e amata le faamasinoga i le aiga o le Atua. 2018 nei. O lona uiga 2017 na amata ai. 144,000 tagata o le lalolagi piki mai e le Atua i le lalolagi. 144,000 o tagata e savali mai Iesu, tau faatasi ma Iesu i le toe itula. O lenei, o i tatou ua tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu ma le amio lelei o latou lava ola i le na faia mea uma, o ia e faamaoni. Lau tatalo lea i le Atua mo nei Matagaluega, ina ia tuuina atu tatou tiga faatasi, aisea? O le nuu, o le tupulaga ua filifilia, o tupu ma ositaulaga, o le nuu e paia, o le nuu na filifilia e le Atua i le toe taimi ma le toe itula o le paneta ua tatou e i ai nei. Silasila, vaega lea, o le nuu na faatauina mai, na faatau le a? Faatau le toto na masaa i Kalevario. A i ai se taimi e te tiga ai, na e alu lea i le Isaia 53, te faitau na tiga o le Alii Faaola. E le ni tiga nei mea ia i tatou. Silasila, manua o ia ona a tatou momomo o ia ona a tatou amioleaga. Le aoaiga e filemu ai tatou sa i ona luga lea, o ona faalavalava. Sile tā, fili ai le uamea i le sasa, sei, tafe le eleele. E le ni tiga nei mea tatou te ui ai. Ae na ui ai le Alii Faaola mo oe. Fai mai le Afioga a le Atua, o lona tiga na ia iloa ai lana fanau. Finagalo e tuuimomomo pe afai fai se taulaga ma agasala, ona iloa lea e ia o lana fanau. Maliu Iesu i luga o le satauro. So o se taimi e faapea ane ai ua lava. Vaai atu tagata ua leai se Iesu ua nimo. Ae na ia inu i ai. Sasa oona feanu mai tagata. Na ia inu i ai, aisea? Na ia iloa lana fanau, oe ma au. Ma vaai mai le lumanai, ma vaai tua, le miliona miliona o le fanau a tagata o le a fano pe a le ui i tiga na. Tatou faitauina lea o tiga, tiga e vave mavae. O loo soifua le Atua, tiga lona agaga na te iloa ai lana fanau. O lou manatu ea, silasila mai le Atua na e te mafatia ae le iloa e le Atua. Na ua fetogia Setefano i maa, fai mai na iloa atu le alo o le Atua ua tu, tu i le itu taumatau. Ua le nofo i lalo a ua tu i luga. Na ua lafo le soatau o Tanielu i le ogaumu a Asa. Silasila mai le Atua ua susunu lana fanau. Afio mai ia Iesu ua le na afio mai alu i le ogaumu a Asa. Po o le a lou tiga e te ui ai, alu ia Iesu. O ia, savali faatasi ma oe. Na te le lafoai ia te oe. Na te fusi ia te oe ma sii ia te oe. Aua le faia lou loto. Lafoai lou ola ia Iesu. Tu e pule Iesu. Ua e totoe o le fanau o le fine ua fili mai e le Atua o le 144,000. Ua e tau mai Iesu. Ua e tau faatasi mai Iesu i le toe itula. Na ou taatia i le falemai. Te le iloa pe oti pe ola, ua pe atoa le tino. Ou fai atu lea i le Atua e, afai lava o le iuga lea, faafetai le avanoa na ou maua e auauna ai ia te oe. A e finagalo i ai, se ou te fia tu lava faatasi ma oe, ma toe tau faatasi ma oe i le toe itula. A e finagalo i ai, toe aumai le ola. Sa le tatau ona ou toe tu atu i inei. Ua leva ona tatau ona uma. Faalima ona ou oti. Faatolu ona oti i vaalele. Ae alu lava, fai mai fomai, e te toe alu loa uma. Puka le vaalele ou alu. Sologa le mea o le galuega a le Atua ou te alu. Te alofa i si ou toalua, se lou alofa i lenei fafine. Tiga na tagi mai Ueli, ou te alu nei au oti ai. Aua te tatou e feiloai. Te le fia fealuai, fia nofo foi au faatasi i si ou toalua ma si au fanau. A ou te alu, pe a i ai le manaomia o le galuega, e le mafai ona ou nofo seiloga ou te oti. Aisea? Le ola ua lafoai, tuu e pule le Atua, le ola po o le oti. Tagata na e manaomia e le Atua i le taimi nei. Taimi o le galuega. Tuu ia lou loto e sue atu lea faifeau fea o ia, la e tafao i fea, la e o e tafao i fea. Fai atu loa i le matou, e toe oso la le tagata i le vaalele ae le i faanoi, e le toe togia se i foi mai. Aisea? Taua na e iloa lou valaauina. E oo i le oti, te iloa lou valaauina, ia faaolaina tagata i le ola e faavavau. O oe o le nuu ua filifilia. Te iloa ua lava foi lea lauga. E le i uma le lauga ua lava. Te manao ia e iloa, ua filifilia oe le Atua, le ola po o le oti, ua uma le taimi, le aso, taimi nei, tuu atu ai lou ola mo le Alii. Suafa o Iesu. Amene. Se i toe alaga faatasi amene viia ai le Atua. Ou matau atu i luga nei ia SISTEC a Central Victoria, le gata foi lea o SISTEC a Victoria Division. E matau mai pei lava e se maliu tatou mea lea e fai. Ae a pe a toe alaga leotele lava se amene. Viia lea o le Atua, faafetai i le Atua mo le feau faapitoa. O outou o le nuu ua filifilia. Ma e ioe o tatou loto e le masalosalo, valaauina ma filifilia tatou e le Atua ina ia faaumaina le feau ma le galuega. O le tatalo a le aufaigaluega aemaise foi lenei Matagaluega, lau Susuga i le Taitai, saga faauu pea ma faaauupegaina pea lau Susuga, aemaise lou soifua maloloina, faaopoopo e le Atua le malosi aua tiute o le galuega ua valaauina ai. Faamanuia le Atua tusa o le feau faauuina i lenei Sapati, ua mafai ona tatalaina ai ma faavaeina ai tatou Matagaluega fou. Ia, moomooga lava o le loto i Matagaluega fou, lau Susuga Pastor Umatagi, le gata foi lea lau Susuga Pastor Maiava i le lua vaa na tauteilua, faapea foi le Susuga i le Taitai Toeaina, nofo a Toeaina. Matagaluega i ona tulaga, ia i ai manuia o le Atua i lo tatou Matagaluega, maua pea le tatou galulue faatasi, aua le faaumaina o le feau. O le viiga o le Atua e faaiuina ai sauniga o le lauga, o Keriso le taiau malosi, tatou te le toe tuumuli ai. 464 i le Pisi Fou, 518 le pese tuai. Le saunia le tatou tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o e afio i le lagi, e maualuga pea le viiga o lau afio e faavavau e faavavau lava. Matou te faafetai ma olioli o matou loto e ala i le feau o lenei ituaso sa matou faalogo ai, na auala mai lau auauna o le sa e tofia e alagaina le feau a lau afio mo i matou i lenei Sapati. Matou faafetai lea le Atua i le avanoa o lo o mafai ona matou maua matou te faalogo ai, a o fofogaina e lau auauna o lau afioga po o le upu a lau afio na faasoa mo i matou i lenei Sapati. Matou tatalo lea ia i ai le faamanuiaga a lau afio i lau auauna taitai aoao o lau galuega. Foai le malosi i le tino sili na faaaupegaina i le malosi faaleagaga aua tiute ma faiva o lau galuega faapea ona e valaauina ai. Faamanuia i si o matou nei Matagaluega fou i totonu o lenei laueleele i Melaponi ua faavaeina lau auauna taitai ma le Matagaluega atoa, ia i ai lau faamanuiaga i lenei Sapati. Faamanuiaina le aofia o matou mafuta faatasi, afai o le a matou taape se taimi matou toe mafuta faatasi ai, ia tulimuaauina pea i matou e ala i le taitaiga a lou lava Agaga Paia, e amata atu nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua agai atu le aufaigaluega. Ua agai atu le aufaigaluega i lenei afiafi, tatou alaala mai lalo. Talitonu ua vela le fala, ia, ae o se fala sili ona matagofie, ia, o le velavela, ia, ona ua fai sina malolo i le matou tau. A o lenei itula, o le tatou taumafataga lea ua tapena i tua, e 1 le itula le tatou lunch, ona tatou toe see mai lea. Faamolemole a outou susuga Taitai Matagaluega, na o le 1 lava le itula, ia, na o le tatou omai loa faasolo loa tatou molimau o le tatou polokalame lena. O isi polokalame uma na tapena, ia, ona o le tatou taimi, ia, ma le matou manumanu atu o le aufaigaluega, aemaise lo outou mamalu i lenei Sapati. Ae susu atu loa, lululima ma le tatou tofi ma le aufaigaluega, ia, ma vaai faamolemole e faasaina ona e aumai lou taumafa i totonu o le falesa ae faaaogaina i tua, ia, i le ava ma le faaaloalo lava. Ae o le a tatou gasolo loa, la ua sauni mai le tatou lunch faamolemole.